Appointment hong pai leng pen nai 2 a cih leh nai 1 le lang hong a tung hi na mate, ei tun pen nai 2 bang sat kei ta ciang Pasian i thupha pen nakpi tak sang hang cing. Tun ei gil le vah tak ia le guai. Vah mate. Inntek ten nakpi tak in ah an le tui tong bak ai ciang gil bang puak kiukiau ai mah nakpi tak lungdam hang. Tun a vekpi a ding ni maw. Wa a kimekmekte dong tun tha san ding hi hang khat vei mate. Khangno vai mahmah ding. Siate dong pai ding, khangnote dong pai ding. A mai-ah pai voi a lawmte vekpi a hiah lam ding. Kimsan lang dong pai hi a mai-ah. Tunin pen Topa bawlsa ni hi mate. E gilvah cia hi galhiam teng hong sa leng ei musuak tektek ding ahih man. Tunin Topa bawlsa ni hi ci khut beng ciahciah ding hiang mate. Lamin diangin phat ding mate. Ok. Mai khat bek ngai ciang kei hampha pah lel ning ei mate. Tunin Topa bawlsa ni hi, e thei hia le guai, tua la. Thei mate. Tua khit ciang bang a le, tunin Topa bawlsa ni hi, lungdam takin kipakin om ni aw, tunin Topa bawlsa ni hi, lungdam takin kipakin om ni. E ngai a, tua dan mate, tua tang hi ziau mate. Khut beng phot ni, khat, nih, thum. A beng nai lo, beng lai bo. Two, three, go. Tunin Topa bawlsa ni hi. No pen dak lo ci, kituak nai lo. A kituak mateng bangmah seminar lam pai lo ding. Sa, mate, siate lo gilvah cia kituak nai lo cia vekpi a kituak photphot ding maw. One, two, three, go. Tunin Topa bawlsa ni hi, lungdam takin kipakin om ni. Oh, oh, oh. Kong et ciang na gil uh vah tuak lua. Themci khat bit. Na bit uh maw, themci khat. Hello, hello. Bang ci dia, slow deuh maw. Themci khat kisam ei, tua pen maw. Studio, tun pen ei pen studio a lutlut hiang ei guai. Mate, kituaksak lel ding maw. One, two, three, go. Tunin Topa bawlsa ni hi, lungdam takin kipakin om ni. Oh, tunin Topa bawlsa ni hi, lungdam takin kipakin om ni. Topa sung lungdam un. Topa sung lungdam un. Tunin Topa bawlsa ni hi. Tunin Topa bawlsa ni hi. Lungdam takin kipakin om ni. Oh, tunin Topa bawlsa ni hi. Lungdam takin kipakin om ni. Topa sung lungdam un. Topa sung lungdam un. Topa mai-ah lungdam pawi kham ni, ama phat dingin kilawm hi. Oh, Topa mai-ah lungdam pawi kham ni, ama phat dingin kilawm hi. Topa sung lungdam un. Topa sung lungdam un. Lawm un. Halleluiah. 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 Topa mangin. Halleluiah. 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 Vanglian Topa mangin. Halleluiah. Vanglian Topa mangin. Amen. Halleluiah. Tun siate, Sia Khual Mang maw. Amah sam, khut bengna tawh amah sam ni le guai. Khatvei le nitaklam a thusinna ci-in ah hong kisehsa mah bangin ah a zom dingin ah Topa'n hun pha hong gelsak in ah, zingsang lam zong hun nuamtakin i zang khin a, a siate nih in tentan thusinna hong neihsak khit tak ciangin ah tuitakin ah, hun tomno sung tentan ci-in ah, piak ding siate hong gelsakna tawh kizui in ah kei subject pen bang hiam cih leh, Youth religion ci-in ah, khangno le biakna ci-in ah, hih pen, siate in ah tentan hong piaksak nadingin ah gawng sian hong piak ahih manin ah hih tawh kizui in ah tentan piak ding ci-in ah ka kiginna zong tampi tak om den a, i cih mah bangin ah khangno a tamzawte, khangno zong kihi in ah, khangno lo zong, tu zingsang bang ka et tak ciang papi zong nupi zong pawlkhat om in ah, ahi zong tuitak kong et takteh khangno pian vive ahih manin ah khangno tawh kizui in ah zong a hun tomcik khat ahih man tentan cih pen, nai lang cih bang khawng a kizo ding ci hi lo hi ve. Tentan taktak pai lehang tu hun sung teng khempeuh hun li zing ciang a ding tawh khat bangin la leng a nuam pan ahi ve tentan taktak. Ahi zong tuni pen tentan taktak cih hi lo in ah, discussion dan in ah pai ding cih, tua ka lunggulh hi. I Lai Siangtho bulphuh dingin ah tuni in ah, Thuhilhsia a lian 11 a neu 9, hih tawh kizui in ah, sinto in ah paito ding cih ka lungsim sungah om hi. Thungetna nei ni. Mong nei lo itna tawh hong it in, nisim mitnauta bang kem tawntung Topa Jesu aw, tuni na tate thupha hong pia in US leitang Topa, na sisan tawh na lei na kha tawh na phuh pawlpi mite biakinn sungah Topa khangnote tawmkhat tawh nangma hoihnate sutkhawm dingin, Topa nangma thute sinkhawm dingin Topa ka ding ta hi. Pa Pasian, mawhnei kam le muk teng zanga kitangsam na sak thu le late nong puankhiat dingin ka hun le vai khempeuh le mawhnei tapa hong kiam Topa Jesu aw. Khangno le biakna cih, tuni in ah tentan ci-in ah sin dingin ah siate hong piakna tawh kizui in ah tuni khangno i cih pen tu laitakin ah kum zalom 21 a khangnote pen hai nawn vet lo ahih manin ah, tentan pia dingte sangin zong a pilzaw tampi tak om ding na hih manin ah, ko pen a mai-ah hong ding ci-in ah i vekpi in ah kikumkhawm ding hi hang cih tua hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah, kei tentan ka piak tak ciangin ah thudot uk e, ka pate uh pen sangsia ahih manin ah tua tawh kizui in ko zong hong lawh in ah thudot khawng uk mahmah ka hi ve. Tua ahih manin ah, Pasian kammal lungngaihna tawh, kidongto ding hang a, kong dot tak ciangin ah zong na theih kei leh theih loh hi ziau ding uh a, thei lo la ci lo, la dawng lo cih dan om lo ding, i theih leh thei ci pah ding mate. Tulai khangno hun ah, hun pen kilumlet mahmah in computer hun, IT hun i cih mah bangin ah information technology hun ahih manin ah, khangthakte zong, i ngaihsutna khat peuhpeuh khialh le khial, khialh kei le khial lo ci-a pai a songphiat hun hi ta hi. Hih lamah pai nuam buang, hih lamah pai nuam buang cih bang hun hi nawn lo in ah i pai, i teelna zawkzawk zui a kalsuan suak ding hi mah bangin ah, Pasian in Adam a bawl in ah Adam le Eva tungah khen theihna le ngaihsut theihna pia in ah conscience a kici khentel theih nading le Pasian in hih cih le hoih ding hi, hih cih le hoih ding hi cih khentatna a piakna, conscience a piak mah bangin ah eite in ah i teel dandan in a pai ding hi mah bangin ah a masa in ah Lai Siangtho simna nei masa leng ut ing. Lai Siangtho i pua hia guai? Tentan kah ding ci leng Lai Siangtho pua tengin hong lamto sin vua le. Phone zong pua lel mate. Sim mai ni, bang pai zong phone i cih pen tulai hun ahih manin ah, ahi hangin ah i phone pen khat veivei thu i hilh tak ciangin ah zat helh loh ding. Bang hang hiam cih leh pulpit tung khawng i kah tak ciangin ah phone pen i zat helh loh ding. Bang hang pulpit tungah i kah tak ciang hih i phone sungah bang teng thu om hiam cih kitel lo mate. Bang teng lim om cih kitel lo. Siangtho khol lo ahih manin ah i phone tawh pen pulpit tungah kah in ah zat helh loh ding, tua zong tentan khat a gen nuam hi pah hang. Bang hang hiam cih leh i phone sungah, nunglam in ah Sia Joseph hong pai lai in ah US gamah pastor-te nangawn pen a phone nangawn uh kha khat in ah khat vei ta bang checking kibawl thei ci-in hong gen ngei mah bangin ah i phone bek a ku lo in ah biakinn ah pulpit tungah thu i gen ding tak ciangin ah Lai Siangtho mah tawi tangtang a, i phone kai ziau a cih dante zang helh lo a Pasian kammal mah i sim ding tua lunggulh hang. I vekpi in ah Thuhilhsia lian 11 a neu 9 en dih ni. Zong ngeingai ni le guai, khat veivei. Nidang lai-in mi khat Lai Siangtho kizongsak in ah, mahte zong deuh le ci, Piancil pan a pan pah ziahziah cih dan mate kiom thei manin ah, a Lai Siangtho, Thuhilhsia a lian 11. I mu ta hia? Taktak maw? Mu tek maw? I vekpi a sim ding hi a ngei. I vekpi a thu kikum ding cih mah bangin ah, Thuhilhsia a lian 11 a neu 9. Ready ta maw? Jesu min tawh, khangnote aw, na khangnona uh nuamsa unla, na khangno lai-un lungdam un. Na hihnop peuhpeuh uh hi unla, na ut bangbangin gamta un. Ahi zongin na gamtatna uh tawh kizui-in Pasian in thu hong khen ding lamtak phawk gige un. Khangnote aw, na khangnona uh nuamsa unla, na khangno lai-un lungdam un a cih mah bangin ah, hih tawh bulphuh in ah tomcik khat, nailang sung khawng hun ngah lai manin ah tom khat gen to ding hi hang. Hih tengah i et takteh khangno le biakna ci-in ah i gawngsian ahih mah bangin ah, tuni-in ah biakna i cih, piakna i cih pen ei zan nitakin ah thu i genna ah, ei tapidawte kiangah biakpiakna om hi ci-in ah i gen mah bangin ah, biakpiakna tawh kizui-in ah, tuni khangnote hun ahihna tawh kizui-in, khangnote aw ci ngiat ahih manin ah, tuni-in ah khangno i cihte pen kuate hiam cih leh, tu laitakin ah ei ZPC-te bangin ah kum 12 panin ah 35 kikal bang nidangin ah a kiciangtan khangno hun kici a, kum 40 panin ah kum 60 kikal ciang bang pen mipilte, mipil bang hileh na a sep thei hun hi. Tu laitakin ah khang hun i ciapteh, i et takteh, mipilte in thu a gen tak ciangin ah kum 30 a na hauh kei leh pen cikmah kihau nawn lo hi ci. Tua ahih manin ah tulai khangthakte kum 30 in ah hau mahmah ta in ah billionaire ta thi bang piang ta a. Tua ahih manin kum 40, 30 panin 40 kikal ah i nuntak nading a kitel khin mahmah ahih manin ah 40 ah i hauh nai kei leh bel i nuntak sungah ta thi piang ding cih pen lametna a tawm mahmah baw ahi hi. Tua tak ciangin ah khangno i cih pen kum 12 panin ah ngaihsutna kikhelin 15, 16 ciangah ngaihsutna tampi tak pising ding kithawi ahih manin na khempeuh i sin nop hun laitak hi a, 16 panin ah 20 kikal pen khangno ahi zongin ah na khempeuh i sin nop hun ahih man numeite bang hileh kum 15, 16, 17 hong cin tak ciangin ah, lawmngaihte kipanin ah tua lawmngaihte a neihna sung uah, a lungsim sung uah 17 panin 20 laitakah a teel uh pen, a pasal ding uh pen a mel hoih mahmah ngiat teel uh hi ci ve. Tua khit tak ciang tua 20 hong cin khit tak ciangin ah 24 kikal ciang bangah bangte teng leuleu hiam cih leh a hau, a pil kiteel hi. Tua hong paito leuleu in kum 30 bang hong phak khit tak teh tawmkhat khiamsuk pian ta in ah, tua khit tak teh kum 35 bang hong cin tak teh tun bel meigong ahi phial zongin a ci nuam ta hi ve. Kum 40 bang a khen takteh la sa ta un ah Jesu kei a ding hi ci ta hi ve. Tua ahih manin ah tua dan a hun a paito hi. Kum 10 le kum 7, kum 20 kikal bang khangno na om leh na pasal ding pen a mel hoih mahmah sitset na ten hun laitak hi. Tua mah bangin pasalte zong zi i zon tak ciangin ah kuate kideih hiam cih leh pasalte in zong a mel hoih sitset mah kideih, a cidam mahmah kideih. Tua ahih manin ah pasal zi ding cih khawng i ten tak ciangin ah mipilte in bel thu a gen takteh na zi ding na zon tak ciangin ah na mit tawh zong kenla na bil tawh zong in ci se hi ve. Ei tangvalte in zong zi i zon tak ciangin ah i mit bek zang lo ding, bil tawh zat ding hi ve. Tuhun pen pilna khanna hun ahih manin ah khangnote tungah Pasian in pilna cimna hong guanin, zi neih theih hun ding ahi zongin ah hong gelsak in, nidangin ah Sia Do Kham in bang ci hiam cih leh Tedim gam a om lai-in i naupang teng pen camp khat bawl dingin ah, tua camp sungah tentan pia dingin tua pana zong kitengsak ngeingai mai leng hoih mahmah ding, tua hi leh pawlpi ah pai lo ding ci-in ah gen ngei ve. Tua ahih manin nang zong khangno khat na hihna tawh kizo in khensatna tampi tak a om thei hi a, Pasian thu sungah kipiak theih nopna lungsim zong na neih hun le na neih nop loh hun pen khangno hun ahih manin ah khangno hun sung pen amhuai mahmah hi. Sawt lo ding hi. Tu laitakin ah khangno hing na ci hangin a sawt lo in ah, pasal nei ding ahih kei leh zi nei dingin ah, hun hong beibei ding ahi ve. Tua ahih manin ah hun, khangno hun lai-in ah na lianpi sep theih nadingin ah khatna ah, khangnote aw, na khangnona uh nuamsa mahmah unla, na khangno lai lungdam un, cih hi photphot ahi ve. Lungdam ngiat ding, i khangnona hun zong nuamtaka zang ding ahi ve. Tua khit tak ciang na hih nop khempeuh uh, na hih nop peuhpeuh hih in hi ngiat ahi ve. Khuanpiuh ngiat hi ei. Na hih nop peuhpeuh hih lel ding mawte. Na ut dandana gamta ding. Ahi zongin a nuai-ah i et takteh, ahi zongin na gamtatna uh tawh kizui-in Pasian thu hong khen ding lamtak phawk gige un ci ngiat ahi ve. Hih Lai Siangtho lai-at pa pen thuhilh sia pen Solomon ahih mah bangin ah thu tampi tak a tel khit takteh zi tampi tak nei ahi ve. Solomon kumpipa bang zi bangzah nei ahi ta guai? 1000 mate. 1000 nei ci leng, a zite kiangah zan khat ta bang a kiak lin tuah leng kum bangzah kivei tam? Kum 3, kum 4 bang kivei dei ve maw taw. Thugen siamten a gen tak ciang Solomon pen, tuzan a giah tak ciangin ah a zi khat kia giakin, tate aw, lunghimawh kei vo, na pa tu zawh kum 3 le lang hi ciang kihei kik pan ding hi a ci, a cih danin ah zan khat ta in tuat leng kum 3 le lang bang a sawt. Pasian zahtak mahmah hi napi in zi tampi nei lua ahih manin ah, zi hau lua ahih manin ah, a inn sungah buaina pi. A masa lamin ah Pasian zahtak in ah thu um mite vive la napi in a nunung lam takteh Egypt mite hong lak takteh a tung lam zo mahmah hi napi in a nunung lam ciang zi lai hat mahmah in ah a zite i biakna zong biakpih kha hi ve. Ko Kawlgam lam ah pen tu laitaka phone a kizang pen GSM kizang in ah, tua tak ciangin ah, si lai cih khat om in tua khit takteh, Telenor cih dan om in ah nam thum bang a kizang ahi ve. Innkuan numei bang a tamnate pen zi lai hat mahmah hi ci se uh ahi ve. Tua ahih manin ah numei tamna pen zi lai hat kici in ah, i gennopna khangno i hih laitakin ah, Solomon bang Pasian in thupha tampi tak a piak khit takteh, Pasian in deih lohna zi tampi nei-in Pasian thu um lote hong neih takteh buaina tampi tak piangin, hih a sihkuan tak ciangin ah na khempeuh a mawknapi hi cih hong gelhkhiatna ahi a, tuni khangnote in ah teel theih hun, ut bangbang a gamta ding, ahi zongin ah, na gamtatna uh tawh kizui in ah Pasian thu hong khen ding lamtak phawk gige un cih mah bangin khangno i hih laitakin ah khatna biakna cih thu la tang ahih manin ah khatna Paunak a lian 1 a neu 7 sim phot ding hi hang. I vekpi a sim zel ding maw guai. Tentan cih tak ciang khat bekbek khawng, nitak lam tentan i ngah pen i lusuk suak sese thei e. An nek khit hi mawk ahih manin ah. Paunak Nak pau ahi lo maw, Paunak. I naupangte nangawn a ngah hi simkhawm leuleu ning a nge. Khangno hih lai-in ah i gamtat zia ding. Paunak lian 1 a neu 7 i mu kim hia? Jesu min tawh, Topa zahtakna in pilna kipatna hi a, mihaite in pilna le thuhilhna don lo hi. Khatvei sim lai ni. Topa zahtakna in pilna kipatna hi a, mihaite in pilna le thuhilhna don lo hi. Paunak lai-atpa Solomon mah in ah, leitungah mi khempeuh nuntakna a thupi penpen bang hiam cih leh, Topa zahtak in ah a om mite pilna kipatna hi ci hi. Tua ahih manin ah Topa i zahtak leh khangno pil ahi ding in ah, hih Paunak Lai Siangtho sungah na gen ahih manin ah, Topa zahtakna in pilna kipatna hi hi ci. Tua ahih leh mihing kipiansakna, Thuhilhsia a lian 12 en leuleu ni maw? Lum letlet ni ei. Mipil vive na hih manin ah, hong muang mahmah ka hih manin ah. Thuhilhsia a lian 12. I mu kim hia? Thuhilhsia a lian 12, neu 13. Hih thute khempeuh, vekpi in sim ni maw? Hih thute khempeuh banah gen ding thu khat bek om hi. Mihing hong kipiansakna a bulpi pen in Pasian zahtakna le a thupiaknate manna ahi hi. Mihing kipiansakna bang ahi ta guai? Hei, Pasian zahtakna in bang ci ahi ta? Pilna kipatna hi ci mate. Tua ahih manin nang mipil na ut leh khatna Pasian zahtak ngiat ding hi mawk ahi ve. Pasian zahtak. Mihingte hong kipiansakna bulpi pen a thu zui ding. A thu zuih ding hi ngiat ahi ve. Khangno pil khat, Pasian thupha a sang nuam khat i hih leh, Topa zahtakna in pilna kipatna hi ci-in a gen mah bangin ah, tua pilna tawh i nuntakna sungah hih thu khempeuh banah gen ding khat om hi. Mihing hong kipiansakna thubulpi pen in Pasian zahtakna le thupiaknate manna ahi hi. Hih US gam bang hanga khangto hiam cih i et takteh, i Kawlgam in ah thu gengen in taya upadi sumoyi ci den ahi ve. Naingandaw eichan taya yi ci-in ah gen den in ah, upadi sumuna pen om peuhmah lo ahi ve. Gentehna in hih teng bangah a lamdang, tua kikalah kong tun uh a lamdang ka muh bang hiam cih leh, khatna upadi sumoyi om hi cih pen mu ing. Bang hiam cih leh, a mi puan khawngah i tun takteh mi om ta kei leh a ni piah nak leh kikhawl. Bus stop ci-in ah tua a mi om ta kei leh kikhawl. Tua pen a gam a kepzawhna le upadi sumoyi gige ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian thu ah zong, Pasian i zahtak, Pasian thu ah khangto ding le Pasian i mizat ding le khangno pil le khangno muanhuai i suah theih nadingin ah khatna bang hih ding hiam, bang hih ding ci hia le? Pasian zahtak ding. Tua Pasian i cih kua? Pasian. Pasian. Tua Pasian i cihcih pen gen to ni ci leng pen sawt mahmah ding ve. Tua hi leh Pasian a khiatna bang ahi ta guai? Tangval pawl, Pasian i a khiatna definition bang ahi a leh? Lawm bang a leh? Pasian a khiatna lian. Ei Zomite in Pasian i cih a khiatna mi tawh kibang lo. Ei pawl lele, nungak pawl Pasian a khiatna bang ahi ta? Pasian i cihcih pen a khiatna bang ahi a leh definition. Sangkahte na mate definition. Ei pau a ei ve ka cih maw? Pasian i cihcih pen ei pau a a khiatna bang ahi a leh? Huhpa honpa. Hih sia teng dong dah ni thei kei kha le a maizum khan cin. Pasian i cih pen. A tentan pepa i deihdan tawh kibang kei kha le i cihna hi ve. Khatna ken hong gen ning maw. Den in ah piangsakpa cih khawng ahi zongin ah Creator, Creator cih khawng maw. Gen in khatna Pasian i cih a khiatna pen bang ahi tam maw, thu tentan siapa i hong piak nop dan. Pa, pa a siang mahmah cihna hi ve. Ei pau in maw, Pasian, Pasian, sian, siansuah o i cihna. Siansuah o i cih tak le bang a ci nuam? Siangsak o a ci nuam hi ve mate. Pasian, Pa a siang mahmah. Tua Pa a siang mahmah pen, omnipotent, tua khit teh bang hi lai? Omniscience khit teh bang hi lai? Siapipa man thei ziahziah hi mate. Amah pen, hih Pasian pen na khempeuh thei. Mun khempeuh a om. Na khempeuh hih thei hi mawk ahi ve. Tua ahih man hih Pasian i cih limlim pen Pa a siang mahmah hi na. Tua Pa a siang mahmah in na khempeuh, mun khempeuh ah om. Mun khempeuh om in ah na khempeuh thei, na khempeuh hih thei. Omnipotent, omniscient, omnipresent. Hih nam thum teng khempeuh hih Pa a siang sungah om ahih manin amah pen tua hanga Pa sian, powerful mahmah, na khempeuh a bawl thei Pa, Pasian cihna hi hi. Tua ahih man hih tengah i et takteh Pa a siang mahmah, Pa i zahtak a, Pasian zahtak ding cihna i gen mah bangin, tunin Pasian zahtakna sungah nam, leitungah thupha i ngah theih nading leitung Pa. Pilna a kici pen, pilna nam bangzah kikhen ai ta, sangna, khangnote, siate bel dong nai kei ni guai. Pilna nam bangzah om? Kihai tutu a maw. Pilna pen bangzah om in na om vua le guai? A sin khawmkhawm hi maw. Ei pawl, ei tampi maw. Bang le bang ai ta. Leitung pilna le kha pilna. No pawl le pilna nam nih om ci ei ten pilna bangzah om? Bang e? Khat bek om maw? I theih kei le theih lo ding ci ding maw te. US gam tung ta ahih manin ah hang mah manin tun US te a thupi dan ko vanleng pana, vanleng tung panin ah kong tuah diu takte US te pen amau lungdam mahmah uh hi. A gam uh a tun takte hang mahmah lel hi ziahziah lel e. Ei bel hi khu khu kei un mate. Amau pen a gam vua hang mahmah hi, no zong US mite hi ta na hi mah hang mahmah ding e. Tua ahih manin pilna nam nih om in ah, Mangte in ah pilna nam nih a na khen in ah. Khatna wisdom maw. Nihna bang hi a, a sa lungpawng zong mangngilh ta hang. Knowledge kici na hi, wisdom i cih pen ei pau in ah cimna ngiat hi. Pasian piak, Pasian a piak cimna. Kawlte pau le parami. Cim ngiatna hi, hih knowledge i cih pen. Sia Kam Kham in a gen a pen hih knowledge pilna pen amau pau a mawlhu hi ci se ve. Mawlhu. Mawlhu cih tak ciang bang hiam cih leh hih wisdom pen Pasian kiang pan a tuam vilvel hong pai a. Hih knowledge pen sanga i kahtoh ngiatngiat tan lang pana kahtoh ngiatngiatin sang pana i sin pilna pen knowledge kicinah, hih pen wisdom kicinah Pasian in hong piak pilna le cimna. Tua ahih man na nuntakna sungah hih bekbek na neih leh hong kicing khin lo ding hi. Hih cimna tawh thuah a kul e maw? Pasian kiangah Topa hong cimsak in cih ding hi mawk ahi. Tua ahih maninah khangno i hih laitakinah a kisam mahmah Pasian zahtakna i neih khit takteh, Pasian zahtakna in pilna kipatna hi cinah, tua pilna i neih theih nading wisdom le knowledge in hihte gel i tuai kul a, hih a nuai-a lelbel sang kahkah lecin pilna zong toto lecin ngah ding. Ahi zongin wisdom pen Pasian kiangah ngen, Topa hong cimsak ngen. Solomon bang ci hiam cih leh, Pasian inah Solomon kiangah bang deih na hiam cinah a nget takteh Pasian kiangah a nget pen bang hiam cih leh, hih wisdom ahi ve. Hih sin tohtoh pilna hi lo inah, a wisdom pilna cimna ngiat tawh a kalsuan takteh a gam khangtosak mahmah hi mah banginah tuni i gen nop inah, khangno le biakna cih mah bangin hih teng Pasian i zahtak khit takteh khatna ah, tua Pasian i zahtak khit tak cianah biakna sungah nopsa mahmah i om theih nadinginah, i khantoh theih nadinginah biakna le piakna kipiak kul mahmah. Tuhun tak cianah i pawlpi sung en leng a biakna mi om hi. Tua tak cianah a biakna mi khol lo om inah, tua ahih man nang pen biakna mi na hih ngiat theih nading Topa zahtak ngiat dingin, tua Topa na zahtak khit tak ciang Pasian nang pen mipil hong ci-in, tua mipil na hih khit tak cianga mipilte inah Pasian zahtak ahih man tua a zahtakna tungtawnin biakpiakna khawng lawp mahmah hi tulai. Nidanginah tuhun pen bang kidem hun hiam cih leh, nidanginah hiah Sia Suante khawngin thei dih ve, a tangval lai khawng hong gen ngei ve. Zangkong sangkah lai-in ko sangkah khawm inah Sia Suan tawh kum nih vilvel hong makaih ngei ve. Ka tangval lai-inah ka tha la gol mahmah inah min kihta mahmah hi ci. Nidang lai hun lai lante ye kicin Tedim khawng a zong mite, lante yete cin kikihta mahmah in zukham dan khawng khetmi a kinei. A yang tuhun tak cianga khetmi a kinei, min thupi a sak pen Pasian zahtak ngiatin biakinn a pai ngiatngiat a Pasian a phatte tuhun ah a khetmi hi. Aina. Halleluiah khawng ci gawp leng lah tentan hong hi lo zel dih tak cianginah. Preaching hong hi zel dih ciang teaching tawh pai nuam ahih maninah. Tua ahih maninah tuhun khangnote, khangno le biakna cih mah bang guai biakna kipia ngiatte vang nei hi. Tua ahih maninah Pasian na zahtak a Pasian biakpiakna lawp ngiat ding, kisin ding. Lasak khawng pen hiah hong sinpih thei ding pen khangno hih laitaka guai lasak khawng kisin ngiat ding thupi hi. Phat cih taka phat lel ding Topa. Tua Topa na phat nak leh biakinn a pai ngiat a mundang tuamtuam, night club tuamtuam, puk theih nading nam tampi tak a om kawmkal a hih US na khempeuh a kimna gam a Pasian bia a na pai cetcet a Pasian na zahtakna pen pilna hi. Topa telsiam ding thupha hong pia ta hen. Mipil mahmah na uh leh vang nei ngiat a Topa thupha na san nop leh biakinn ah pai ngiat in Pasian biakna mi i hih theih ngiat nadingin ah tuni-in ah nang le kei i lungsim khensatna om hi guai. Pasian in nang le kei gentehna in ah deihtaka hong livaisak in deihtaka hong peipai sam loin i ci le sa mahmah in khensat tuni tak pen Pasian biakpiakna ah kipia ngiat ning ei cih na khensatna tungtawn a, na kipiakkhiatna tungtawn Pasian hong zang ding hi. Khangthakte hun a zan i ta i gen mah bangin kum zalom 21 hun sungah Pasian khangnote thupha pia nuam ngiatin Pasian a zahtak ngiat mite pen Pasian lamsang hi. Tua ahih manin ah hih Topa zahtakna in pilna kipatna i cih mah bangin Topa zahtak ngiatna. Topa zahtak ngiatna i cihte koici dan? Ken Topa zahtak ngel i ngei lawm. Tun gentehna in ah hong dong leng Topa nak zahtak ngel ka hi ve, hong ci tek ding na hi ve. Ahi hang Topa i zahtakna pen koi a kilangkhia ding? Hei, i gamtat khiatna kilang ni ve mate. I kampite Topa hong zahtak tak ing ei. Siama hong zahtak tak ing ei cih dan. Na kam in a gen a, na nuntakna sungah gamtatna om lo upna in a si cih mah bangin Topa na zahtak khiatna, Pasian na zahtak khiatna pen koi ah hong kilangkhia ding hiam cih leh khatna. Pasian it mahmah ing, ahih kei leh Pasian zahtak mahmah ing na cihna pen khatna, Pasian biakinn ah na zahtakna khatna hong kilang ding hi. Nihna, leitung inn ah, leitung inn i cih tak ciang i gamtatna, i khuahekna gentehna khatna. Pasian na zahtakna pen nu le pa i zahtakna pan Pasian na zahtakna lam kilang ding hi ve. Paikhiatna lian 20 sungah thukham 10 na pia hi ve. Lai Siangtho mun at dah ni na. Paikhiatna lian 20na sungah thukham 10 a na piakna sungah li teng pen Pasian a hi in ah, li, nga panin ah 10 kikal ciang pen mihingte zuih dinga Pasian a piak ahi ve. Tua ahih manin lei hih tengah Pasian na zahtakna pen leitungah nuamsa in na khan a sau theih nadingin bang ci ai ta? Na nu le na pa zahtak in. Tua ahih manin tuhun khangthak hunah nu le pate a zahtak lo, a kipiangthaksak mi tampi tak om ahih manin ah, tuni-in nu le pa na zahtak kei leh na pianthakna, Pasian na zahtakna khatna a sit hi nai lo ding. Tun zan ni a kigen mah bangin a sit le a tuh hong om zel ding hi. Hih tengah zong Pasian biakinn ah Pasian phat ziazia na omna hun sungah Pasian muh theih om nawn lo ahih manin ah i pastorte i zahtak hiam? I upate i zahtak hiam? Tua panin Pasian na zahtakna, Pasian na itna hong kilang ding hi. Amen. Amen. Tua ahih manin ah Pasian na zahtakna, kei piangthak mahmah ing, Pasian a muang mahmah ing cih koi teng kilangkhia ding hiam cih leh Pasian biakna inn ah, leitung inn ah na gamtatna, nu le pa pen zahtak huai mahmah, it huai mahmah hi guai. Kei bang tua ka nu le ka pa US, Malaysia kum 2 bang om in ah, tun US ah kum 1 le langkim bang om ta uh in ah, nidang in ah nu le pa tawh kiom in ah nuam kisa mahmah in ah, nu le pa i itna zong kitel zo tak lo ahi zongin ah, nu le pa hong om loh takteh nu le pa hong itna pen kiphawk mahmah a. Tua ahih manin ah nu le pa a zahtakte pen Pasian thupha pia. Kei bang ka kicuan a hi lo hi ei, bangmah ka ginat lo, nu le pa pen a zahtak thei mahmah. Ka pa bang a it mahmah, ka nute a it mahmah khat ka hih manin ah, note bangah ka pil lo hang Pasian in thupha pia, ka sanggamte bangin ah kei pen hampha hong sa mahmah uh hi ei. Amau pen hih US a tun theih nadingin ah, Zangkong panin ah, hiah lei lam khawng a pai in Malaysia lam khawng pai. Haksa mahmah, Malaysia pai in, Malaysia pan zong kum 4 kum 5 bang ngak in ah, tua khit tak ciang US tung thei pan ahi ve. Pasian thupha hong pia, nu le pa ka zahtak man, Pasian na ka sep manin ah, Malaysia nih vei hong tun khin ta. Pasian thupha mah tua tu tung zong Pasian US hong puak. Kei OPE cih bang zong phi kul se lo. Lauah kah khawng ah zong paipai kul se lo in Pasian thupha, Pasian i zahtakna tungtawn Pasian hong lamsang hi. Praise the Lord. Tua ahih manin nang le kei zong i nuntakna Pasian, i pastorte zahtak ngiatna pan, nu le pa i zahtak ngiatna pan hong kilangkhia ding hi, i biakna mi. Tua ahih manin ah, tua biakna mi na hihna sung panin ah Pasian zahtak in ah khangno na hih laitakin ah hong piangsak pa phawk ngiat ding hi hang hi. Ahi na, Pasian lo tawh kei hatna, kei siamna na cih peuhmah leh na nuntakna pen kiamsukna a lam a man aw hi ci na. Pasian zahtakna, Pasian guai, Pasian phat dih ni cih takteh Pasian zong phat cih taka phat pah ding khangno hih laitakin ah. Tu laitak hun pen bang hun hiam cih leh, khantoh hun ahih tak cianga, ei khangnote in ah i ut pen bang hiam cih leh praise and worship ngaih theihtheih a gin. Tua takteh, i pate kum 60 nuaisiah, tungsiah in ah, nuaisiah ci dia, tungsiah ci dia. Kum 60 a kheng khin ten pen a ging ngaih mahmah khawng lemsa pha nawn lo hi ve. Nung in ah Zangkong ah a Sia Khualpu tawh deihlam tawh guitar, music dan guitar puai lawng tung in ah ko zong va en e, Bucho Pancian tawh kigamla lo in ah tua va pai in ah mi tam peuhmah in music pen hih dan a inn hi lo ahih manin ah, a tual khat ahih manin ah hih teng a songbox kikoih zihziah kipan nai lo. Kipat ding tak ciangin ah tu in ah a tutna teng om zihziah in kuamah tu ngam lo e. A tu nuam teng tu thei ci. A ki-um zihziah pen ko zong pastor i hih lam khawng kuaman thei lo ahih ciangin ah va kanto ziau, va tu, tutna hong kipan ta. Hong kipat tak ciangin ah gentehna in ko tutna pen hiah Khenliante tutna tan kim khawng hi stage pan pha in cin. Ngaih lua kisa hi, ka awm pen hong sat ziahziah hi, lamdang ka sak. Music ka ngaih dan pen tung, tung, tung ci ziahziah. Kei lau lo ta e. Sia Khualpu le deihlam bel nuamsa mahmah dan hi ve. Ahi hang kei bek hong ahi ci dan a ka theih cilna hi ve, no zong na thei khin uh tam maw? Taka hih i dip pen hong sai ziahziah maw? Hih ei ate khawng pen gen tham vet lo ci nei, na ngaihsak mahmah phial uh zongin. Amah music te gol a, songbox te gol lo mahmah in tung, tung, tung ci ziahziah mawk. Ei, hih teng a piang thei kei kei cin. Taito zaza kik in ah, taito zaza, a thasang mahmah dan in ah. Sia Khualpu le deihlam bel nuamsa mah, ciahkhia thei mahmah lo liang uh hi. Music nangawn pen i uk dan kibang lo, ahi zongin i khangno lai in ah, i thahat lai, Pasian phatnate pen uangzat mahmah ding in ah, biakinn pai loh khawng pen cilzat mahmah zaw ding ve. Pai tangtang ding mate. Tua ahih manin ah khatna, khangno le biakna cih mah bangin ah Pasian zahtak ngiat ding, nu le pa zahtak ngiat ding. Tua tak ciangin ah Pasian phatna nakpi taka kihel ngiat ding, biakna sungah kihel ngiat ding. Biakpiakna i piak takte zong a nunglam pekpek khawng a tut teutau kidem lo ding in ah, a mailam theithei. Kibang lo hi ei hua, a nunga tute le a mailama tute maw, Pasian thu i ngaih dan kibang lo. I sangkah lai in ah mai-a tut le a nunga tut kibang na sa uh hia guai? Ko bang tan 7 ka hih lai in ah ka lawmte lui chawnphi thei ding ci-in ah, siamahte in hong teel tak ciang a mailam ngah kha e. Mailam bel nak nop lo hi ven. Lai sim den kei kul. Lai kidong ding le ei a mai-a teng kidong den kei. Baih bel lo dip ko den kei, ei sangkah ding pen a mai pen a kikhaih dan. Lai kihanciam ngiat. A nung lamate bel na lususu lele. Tua mah bangin Pasian thu ah zong mailamte a tuh dingin ah, piakna le piakna ahih manin ah, Pasian phat cih takah phat. Nitak ciang zong khangnote in phat cih takah phat ding hi guai. A telsiam ni, Topa'n thupha hong pia ta hen. I aw neih zah tawh Topa phat un ci-in ah, Lai Siangtho Late sung khawngah lungdam kohna tawh ama huang sungah tum un ci-in ah a gen mah bangin, Pasian phatna uangzat mahmah ding, thungaihna uangzat mahmah ding, biakinn sungah pen phone tam kai lo ding mate. Na phone uh a ging phial ding, a ging lo ding, a silent bawl ding e. Kikhop laitak khawngin thu gengen nang phone na kaikai cih dan, Facebook khawng na tutu cihte pawl pen, tu hun a, a tua dante pen a khet mi nawn lo a kituat ahi ve. A zang het lote pen a khet mi a kituat ahi ve. Bang hang, om gige a zang lo hi mawk ahi ve. Nidangin bel i khua gam khawngah a om lopi cih dan hi na, tun bel a om gige a zat loh pen nuam. Tua pen mipil tang zaw ta hi ve. Sum khawng nei phitphet a i zat loh hang nuam lel ven maw. Aina, hong lungmuangsak mahmah ve, zang se ta kei leng sum ah, sum khawng ip sungah pua ding in ah hi leh. I lawmte gei khawng i tut hang phamawh lo mate. Nei lo taktak a i tutte bel nuam lo hi ve mate. Nei phitphet lel ding tu hi thiat e, lawmte kha pa le ci king kheng se mate. Khe khawng phek hi thiat se. Tua pen i neih lian ahih manin ah. Tua ahih man nang zong tuni nang le kei biakna ka nai cing ta ia guai. Ai. Minute 10 maw? Tua ahih manin ah biakna piakna sungah Pasian zahtak ngiatna, Pasian phatnate zong uangzat ngiat ding. Pasian pahtawi ngiat ding. Thungetna tak ciang zong, thungetna zong hanciam mahmah ding hi khangnote. A khangto ding note le Pasian zahtak ding, biakinn pai tangtang ding, tua khit tak ciangin ah la zong sa ziahziah mai ding. Khangno hun lai pen Topa min le ama thu peuh ci tuautuau lo ding. Topa min le ama thu ci hiahhiah lel ding mate. Phat ci taka tua Pasian i phat takte guai kuama tel zawh loh lungnopna mi ei. Pasian phat a lungnopna na ngah ngei uh hia? Na lung a nuam ngei na hia? Nuam mahmah ci teng hehpihna tawh khun lam sin khangnote maw. Pasian phatna taktak a zahtak kici nopna hi ngiat hi. A nunglam pekpek khawnga utna peuh khuadakdak kawma lasak sang i lungsim khempeuh pia a, i piak theih kei le zong mitsi lehang i lungsim kipia thei hi. I lungsim i mitsit loh tak ciang i gei khawng a kikhoihkhoihte khawng i muh takte i lungsim kipia thei lo. Haicin kawm lai-in ah i omna i paina ciatciat kigen a cih mah bang Sia Za Lian hong ciah tak ciangin ah Korea pai lai, Korea thu gen cih tak a hong gen. Tua mah bang a zang, US a pai takte US thu hong gen a cih dan i tunna ciangciang kigen ahih manin ah khat pa kamtuampa hong ngen lua kisa papau a cih khat kamtuampa hong ngen la Topa ci dektak ngah phial. A gei a pa lawm nang na ngahna va ci phei se dan ahi ve. Tua pan bei hiau ci ahi ve. Heh taktak ing ci. Ngah dia kithawi kisa lua the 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 ci kei ta. Lawm nang na ngahna hong ci phei se na. Bei hiau ci mawk ahi ve. Tua hi Pasian i phat laitak lungsim khempeuh, i kha khempeuh, i pilna khempeuh tawh phat ding ci mawk ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah kei la sa thei keng. Ken thu gen thei keng. Hangsan mahmah kul hi. Mipilpa khat in hangsanna a kici pen khangnote in i neih ding thupi mahmah, biakna piakna maw. Hangsan ngiat ding. Hangsanna i cih pen lau lo gawm ngingei in biakinn sung khawng ah siate khawng a om pipi pulpit tung khawng ah kahto zaza cih hangsanna kici lo ahi ve. I lungsim sungah lau pipi mah a kalsuan khiatna pen hangsanna man hi ci ahi ve. Tua ahih manin Pasian i phat takte zong thu khawng gen ding hi leng khangno pipi aw khawng ling dalhdalh nuam cih khawng, sum piap ding khawng kisawn phei, hih khawng kisat satsat cih khawng, nang bang thei cih dan a maw. Hangsanna kisam ngiat hi ei guai. Tun sia lampite khawng hangsan mahmah le ding tinten lelin kuamah lau peuhmah lo hi. A hangsante amau paipai lel hi. A zum thei lote khawng pen ama paipai lel hi ei guai. Tua ahih manin ah hangsan ngiatna tawh Pasian phatna thugennate ah, sumpi donnate khawngah sumpi ap ding khawng kisawl kei bang bel nidang lau thei mahmah e kei zong. A nuntakna ka et takte kei pen kamtawm nam ka hi ve. Hi in a lau thei mahmah Pasian kiang pana Kha Siangtho vangliatna ka ngah masiah pen lau thei mahmah, sumpi ap ding khawng bang kisawl ding tak ciangah la kisa, a tangtawpna bang a kisak hun tak ciang ka dim pen tu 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 ci ngiat ahi ve. A bang a ia nang kisin phapha kei thunget dan ding mah Topa ci, kisin phapha, lang bei ta, pai loh phamawh ta. Dip kisai pipi a pai to in a thu ngen. Nung in ah ka tapa pen a Tedim ah Sia Khawm Pau sangah kahsak in ah khat veng gen ahi ve. Pa, ko maw ka sang uah, amau pen neu lai. Chairman ding kiseh in ah kei zong ka sep le ka ci ling tham ei hong ci se. Ka ci ling tham ei hong ci se. Ka aw bang ling kei ci. Tua ahih manin ah Kha Siangtho vangliatna ngen ding hi, hangsanna. Tua ahih manin Peter-te zong Kha Siangtho ngah ma uh hangsan taktak lo hi. Tua ahih manin nang zong Kha Siangtho ngah a mi mai khawng a din ding kihta se lo, teci pan ding, lasak ding, biakna mi i hih theih nading tuate kul hi ei guai. I pate i hong, amau Pasian thu ah i pate i lungdamna bang hiam cih leh leitungah I pate lungdamna khat pen bang hiam cih leh, a thu uh mang nget a, biakpiakna kipiak pen pate lungdamna, tua vala lungdamna om lo hi ei guai. Tuni-in ah i theih kei leh i pate lungdamna pen Pasian thu zui ngiat a, nu le pa thu mang ngiat a, Pasian zahtak a biak le piaknate thupi a sak. Deihtak a i kipiak takteh i pate leitungah sum, ngun le kham, tul le then na piaksak a lungdam zawkna tua hi lian hi. Topa in a zangsiam dingin thupha hong pia ta hen. Note, eite bel khat veivei thu i gen takteh a thangah teng peuh kitaitai thei in mate, a kikhawm lote a ding peuh kigengen, a thangah teng khawng kigengen thei ve. Tuni-in note tua ci uh teh cih hi loin, Pasian zahtakin biakna mi a ngiat dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Hangsan ngiat ding khangno i hih manin ah, Topa zahtakin hangsanna tawh kalsuan ing. Na cing na hia Sia Lampi? Ama thu thu hi mai man tua tung pen. Tua nangawn pen khami khawl ta ding kicih leh tua nangawn pen khami hihna hi guai. Topan i tentan pen tentan taktak kipai man loin nai, kei a pen kipan hak ahih manin ah kei a sum hi in ah ka gen nop teng a kigen nai lo, a hiang zing ciang hun khat ngah lai manin ah tua zong Pasian zahtakna, pilna kipatna mate. Khami hihna bang ci a guai. Tawmcik khat mate, dot, bang khat kikna ci dih ni. Pilna nam bang zaw mai ta? Bang le bang? Wisdom i cih pen ei pau in bang? Cimna ngiat. Knowledge i cih bang? Mawlhuh ci ve ua. Sin tawmtoh ngiat pilna hi. Tua leitungah mihing kipiansakna a bulpi pen bang ai ta? Pasian zahtakna le a bang ai ta? He, nungak pawl gen sin vua. Pasian zahtakna le bang ai ta? He, thuman nai kei deuh vua. Na phuai hi a cih dan. Pasian zahtakna a thupiakte zuihna maw? Tua le mipil hih theih nading bang? Ei, nungak, ei, tangval pawl hiah, hih lam pawl. Hih lam ngen sin vua bang na hi, na hi uh. No pawl. Pasian, mipil hih theih nading bang hih ding ci ta? Ei, Pasian zahtak ngiat ding. Pasian a khiatna definition bang ai ta? Ei, Pa siang mahmah. Tua Pa siang mahmah in bang hih thei? Na khempeuh thei in, na khempeuh om, mun khempeuh a om, na khempeuh bawl thei. Tua pen Pa a siang mahmah Pasian hi. Tua ahih man khami hih theih nading le Pasian zahtakna khangno khat, i pianthakna le i khami hihna koi teng kilang ding ahi a le? Leitung inn ah mate nam nih a kikhen in nu le pa zahtakna, siate zahtakna tua ang kilangkhia ding hi cih i gen mah bangin hun tomno sungah i thugente Kawlgam pek pana ong kong puak uh hi liang ahih man tua khat le nih beng ciaptehsak un ci-in ah tua ang thum i ngei le lungdam ei le ka hun bei ta. Khami sap ci mawk ta i man ah. Lungdam mahmah ei maw. Tun hun minute 5 break time ci ni la, tua khit ciangin ah a ban zom to ni maw. Sia Mangmang tungah nakpi tak lungdam, Pasian zaksak semsem ta hen aw le. Break time ci ni, break time minute 5 sung. Tutung, laibu khat hong pua ing in ah, hih laibu pen mawhna sung pan suahtak nading lampi a kici keima bawl ngiat hi in ah, Pasian khat upna, doctrine upna i bawl laibu hi in ah, a lunglut i om leh hong kan le uh cin kilei thei hi cih tua hong gen ing ei. A le guai, i hun ai cing ai ciangin a maw, siate thugen pen ngai nuam zaw i ciangin a, hun pen cilbawl mahmah nin la maw taw. Ina a pua omte zong lut un la, tuni ina hun khat kipan kik ni ina, tuni pen tuni a ding ina a tawpna hi ina, sanggampa Khualpu ina, aman a tentan pia ding ina, sanggampa Khualpu pen Pasian thupha piaksak in tu laitak ina zong Philippines ina Lai Siangtho sang kah laitak hi ina, khangno lai hi ina, nungakte bang na thei tangval lai hi ci zong maw taw. Ina tu ina aman thu tampi la tampi e a ding ina, tampi keng ahi man ina, hoihtakin a ngaihsak ni ci zong maw. Music lam tawh kisai Pasian thupha pia mah zong music lam la lamah kivah ahi man ina, e a ding ina tampi tak manphatna ngah ding hiang ci pen theisak nuam tua hi man ina sanggampa Khualpu, khutbetna tawh muak ni le maw taw, amah hun pia hi ni le, lungdam ei le. Ung nai om deuh le cin a senti ta maw? A kimu thei na? Kei topic pen bang a le? Kei ka thulu pen. Lo sin te a, song composing method. Hi na, a hiang tuni pen, i la phuah lam tawh kisai pen, i pai kei ding ina. A thupi penpen ah music, i la i phuah theih nading ina, music i siam kul ahi ve. Music zong sin kul na, music zong i theih kul, bang ci dan music. Music bang style, music bang zah, different kind of style, mi de. Music bang zah nei hia le? Tuamtuam. Gen ziahziah sin vua leh, khangnote. Ei, hih Nashville a kici pen, a tangthu khat sim ngei ing. Tua ciang ua, ei, i pawlpi tangthu sungah zong tawm khat om ina, Music City maw, a dihkah pen country aina, country music city hi na, a minthang mahmah, a kiza mahmah hi na. Hi na, la khat i bawl theih nading ina, la khat i compose theih nading ina, i phuah theih nading ina, music pen siam kul ahi ve. A hiang ina, pawlkhatte pen music sin se lo na, phuak ahi ve. Phuak ina a hiang a, a music a la phuah uh pen, music a kitum thei lo, tampi tak om. Tua tak ciang a, ei pawl pen, i siam mahmah nading ina, pen music sin kul. Tun hih western music hih, i no hih US lamate, i western te pen hih Mikangte bang, a late uh pen, amau standard nei mahmah ina. Bang hang hiam cih leh amau pen, a pianpih siamna banah, a ukna banah, amau pen sin tawi ve. Sin tawi na tua tak ciang, a music a late mah pen, hoih ngiat ahi ve. Tua tak ciang music a thupitna. A kimu na. Music a kici pen, a dihkah pen, hih a timing tuamtuam, country music, blues, rock maw. Tua ciang ina slow go go cihte pawl, three, four. A vek siksik ina pai zo kei ni, a hiang ina, hih music pen, a thupitna pen bang a le, khatna bang ci a le. The language of the soul, ci ina. Tua khit tak ciang ina music pen, expression of human emotion ci maw. Ina, music pen a thupi mahmah. Mihing tun ei Kawlgam khua i om lai ina, Mangpau tawmcik long kithei lo. A hiang a, Mangla khong kingai nuam mahmah. Music pen, khat mihingte ong gawmtuah, ong gawmtuah music ci ina zong i definition ah na kikhia ina. Tua tak ciang ina, hih majors music pen bang hiam cih tak ciang ina, lungdamna lam tawh kisai, la tu ina guitar ong tum ding kai ve. Hih pen G major chord ci a ve maw, Mangpau ah maw. Hi na, hih te, hih ci kici. Hi na, a hiang a, music minor lam kong tuk tak ciang ina pen. Hih pen G chord maw, key family na thei uh na. Tua hi na, tun hih pen G family maw, G family, hih tu hih pen major vive tawh ka, a pai kai ve. A hi na, minor tawh kong pai tak ciang ina. Hih ci dante pawl pai ka ci meng maw. Hi na, minor te cih tak ciang ina pen bang hiam cih tak ciang ua tak a bang kici a le. Dahna, mite, lunglenna, khuangaihna lam tawh kisai pen, la pen a kiphuah tak ciang ina, minor lam tamzaw hi ve. Tua ciang lungdamna, kipahna lam a kiphuah tak ciang ina pen, hih major scale maw, minor khong om lo zaw deuh. Ci ina Mangten, hih music siam lamten a khen tua laibu sung khat a ka muhkhiat tua. Kong gelh pak ahi hi. Hi na, hih pen a music ngiat pai lo ding ina, hih teng i pai pak ding a. Tua la i phuah theih nading ina, music pen sin kul, a masa pen. Tu laitak ina, leitunga a minthang mahmah, khangnote i seih huansa mahmah pen bang hiam cih tak ciangin ah, praise and worship tawh kisai pen tu laitak minthang tak ciangin ah, tua pen i la compose lam i pai ma in ah tua pen gen nuam kai ve. La compose pen zing ciang pai ding. Tuni pen praise and worship tawh kisai pen i hong paipih nuam phot ding. Mangpau in ah praise and worship tawh kisai pen ei pau in ah, Mangpau in ah praise ci in ah, ei pau in ah bang a le phatna kici maw. Tua ciangin ah Hebrew pau in ah bang hiam cih tak ciangin ah zadah ci ve. Koi mai zui sinte zadah ci maw le. Zadah, ei pau tawh kibang dektak zadah. Tua pen ciamteh le cin pen mangngilh ngei lo ding maw. Zadah hi in ah tua pen bang a le a dih pen praise. Simple taka i bata pian tak ciangin ah praise hi ziau in ah, tua pen bang hiam cih leh Pasian pen phatna, Pasian pen nasia taka phatna. Tua tak ciangin ah bangci dan in ah Pasian vangliatna pen phatna hi in ah, tua ciangin ah bangci dan in ah how to praise the Lord hi in ah, bangci dan in ah Pasian min phat ding hiam cih tak ciangin ah, hua lai mun ah Lai Siangtho mun tawh a tuamtuam kigen in ah, Pasian pen i kha tawh hi zong, Pasian pen i nuntakna tawh hi zong ah, Pasian pen amah hihna theihna tawh hi zong ah, Pasian pen i muk mahmah, i kam mahmah tawh phatna ci in ah, koi khat in Late number 150 khat in simsak pak ve vua le. Late number 150. Koici dan a Pasian min phat ding cih pen na om ahi ve. A kuan simsak thei ding. Ko le nungak teng simsak eu. A kua. Ei UPC te diakdiak in pen phatna pen a thupisakte hi hang. Halleluiah. Ei phat lua kisa lam ziahziah hi mai. Lai Siangtho sungah hih i lamlamte khawng pen Lai Siangtho sungah a om ahi ve. Nidangin ah UPC te a khuang sungah bang om cia leh dawi om kici liang maw. Tun ei sangah mite bang lam zaw liang ta maw. Hi in ah lamna pen thupi mahmah hi in ah. Na mu la, 150. Khat pan hong sim aw. Topa phat un, ama biakinn sungah Pasian phat unla, ama vangliatna mun vantungah amah phat un. A vanglian ama sepnate hangin amah phat unla, a liat mahmahna tawh kituakin amah phat un. Pengkul aw tawh amah phat unla, guitar lasakna le harp lasakna tawh amah phat un. Khuang le lamna tawh amah phat unla, khausai lasaknate le tamngai tawh amah phat un. Daltuahte tawh amah phat unla, nakpitakin a ging daltuahte tawh amah phat un. Husang thei khempeuh in Topa phat un, Topa phat un. Bangci na Topa phat ding cia le? A ging thei khempeuh. Music a kici pen a gin thei nak le hih zong music hi pai ve. A ging thei khempeuh pen music kici hi a, a definition hoih pen maw tua pen. A ging thei khempeuh, not gawp zong music hi a. Hi na, daltuah, ahi zong na lamna, otna, a tuamtuam dena i simkhiatna Lai Siangtho sungah a gen mah bangin ah, Pasian pen bangci phat ding hiam cih pen teltak a hong gen ahi ve. Hi na, paisuk ni. Hun tam khol lo i tak ciang maw. A dihkak ka main point pen hihte hi nai lo, hihte pen theih sasa hi na. Hi na. Oh, sorry. Bang hangin en Pasian min phat i hiam ci hi in ah, i gen man nawn kei ding hi maw. Tu-in ah worship lam tawh kisai. Johan a lian 4 a neu 24 khat in simsak pak uh leh. Johan a lian 4. Pasian pen kha ahi hi, amah a biate in tua kha lamlahna le thuman taktak tawh a bia ding uh hi, a ci hi. Lungdam ei. Pasian pen bang a le? Kha Siangtho Pasian hi lo maw. Pasian pen kha hi. Amah i biak tak ciang koici dan a bia ding cia leh? Lungsim le thuman thutak tawh bia ding ci ngiat hi. Tua tak ciang a bua tak a bang kihiam ci leh, Hebrew pau in ah, Hebrew mah le na bang hiam ci leh, sahah ci maw. Worship a cih tak ciang a sahah ci sin maw le, sahah. Hi in ah, tua ciang a Greek in ah proskenios ci sin maw le. No pen Hebrew pau le Greek pau siam hi zo na hi ua. Tua pen bang a ti a deihna hiam cih tak ciang in ah, Pasian mai-ah Pasian bia cihna hi. Pasian mai-ah kun a bia cihna hi. Bangzah vei kimu hiam cih tak ciang in ah, Lai Siangtho Thak sungah i 60 vei bang na kimu in ah. Tua ciang in ah Exodus, i Paikhiatna a lian 20 a neu 3 kuan simsak pak ding. Ei pawlte i let mahmah khat hi hi. A lian 20 a neu 3. Pasian i biak tak ciang in ah bangci dan, bangzah i lungsim sungah bangzah pha hiam cih pen ngaihsun ding hi hang. Pasian pen thum a om ding a, bia lo ding in ah bangzah i lungsim sungah bang, oh, Pasian pen mi en ding maw, mu ding in ah, Pasian pen, Pasian lo ngal pen i biak lo ding hi. Halleluiah. Kei sim lo bang cia le, Pasian dang bia kei un ci ngiat hi. Hi in ah, hih praise le worship, mene, praise and worship pen a thupi mahmah hi in ah, tu laitakin ah, kei Philippines ah sang ka kahna ah kum 2 sung pha ta in ah, kei pawlpi bel Sen pawlpi hi mawkmawk ei. Sen pau bang pen tawmtawm thei kai ve. Hi in ah, Sen, Mangpau ka siam lo a, Sente pen Mangpau ken hilh kai Philippines ka om sung. Hi in ah, ka sia, ka pawlpi uh pen ka ciang uh ci maw, ko i ka siapipa uh, president pa i pawlpi hi in ah. Tua takah praise and worship makai ang koih in ah, praise and worship tawh kisai bel ka siam lo hang a pen, a tu zong tawm khat nei in ah, a baih loh zia. Mi group khat i piankhiat nading pen haksat cih ta haksa hi ve. Mi khat group khat pen i makaih theih nading pen haksat cih ta haksa hi. Lungduai mahmah zong kul, hun zong lap kul, tua khit tak ciang a, ei neihsa mahmah zong i piakkhiat kul hi mawk hi. Lai taih tak ciang a, gum liang a i la taih in ah tua pen bangmah khawng i cui zawh kei leh pen, i praise and worship team te pen thadah thei mawk hi, a lungneu thei maw. Na khawng zong na cui zel leu cin maw. Hi in ah, tua ciang encourage pen kisam mahmah hi, khat le khat tha kipiakna kisam mahmah. Numei le numei bang, i worship team te pen khatvei ciang kitawng thei mawk ahi ve. Kilem lo maw. Ki-el thei. Tua khit tak ciang a, i puansilh dan na leng, ko pen, ua puansilh ding hiang tuni, ci. Tua pen numei khat in, ko deih lo ci, khat in, deih cih dan ahi maw. Kikan kuatna maw. Om in ah, tua khit tak ciang a, la mahmah zong hi lai. Hi in, hi la hoihsa. Aman la, hi la hoihsa. La deih dan zong kibat lo. Tua khit tak ciang a, haksa ci haksa hi ve. Praise and worship team pen maw. A baih ding tawh a kibat hang a haksa mahmah. A baih ding tawh kibat a haksa mahmah. Hih lai-ah la praise and worship a ki-lead tak ciang maw, hong sang tak ciang amau a lungsim a kituak den ding, a vek siksek va kituak den ding na sak uh leh kha ve ciang na kitawng thei ve. Kha ve ciang lungsim kilem mel lo a lamakaih tak ciang a pen i worship mahmah pen hong hing lo mawk ahi ve. Tua tak ciangah hih praise and worship tawh kisai pen a thupi mahmah hi na. Koi. Worship, what is worship? Worship a cin bang a le? Khatna, body. Pasian i biak tak ciangin ah, i body mahmah pen, i pumpi mahmah pen, i lohsia kul ahi ve. A beginning pen, i pumpi mahmah in ah, pawlkhatten la sa in ah, tua pen worship makaih tak ciang pen, ei aw bekbek pen, a worship makaiten pen, ei aw bekbek pen a kizak ding deih mawk khat, pawlkhatte la makaite pen. Worship makaih tak ciangah pen bang hiam cih tak ciangin ah, mipi a makaih hi ta hiang. Nang pen solo kisasak hi lo hi. Maw? Nang pen solo kisasak hi lo in ah, na key pen mipite i sak zawh ciang dingah i key pen i balance theih kul ahi ve. A sang viva sak ding lo. Zani pen ken ka la sak pen bang hangah ken a sang sak ka leh, solo kaih ciang, kei bek a sai kaih ciangah ka la key pen sang mahmah maw. Mipi khempeuh hong sakpih zo lo ding ve. Ahi hang praise and worship i makaih tak ciangin ah, i key pen mipite, nupi, papi, i pawlpi memberte in ah, a vek siksek uh a sak theih dingin ah, a level pen a kituak pen ngaihsun kawm a, tua pen i telsiam ding pen i kideihsak hi. Halleluiah. Tua tak ciangah praise and worship makaih tak ciangin ah, otgawp cih zong hoih veve ven. Ei pawl bel otgawp mah hi zel e maw, Pentecostal cih tak ciang awng gawp ding hi lel. Otgawp ding hi lel. Music khatvei a, Myanmar Music Festival Kandawgyi Yangon ah om in ah, tua takah ko va pai takpi den a, siama bang gen mah bangin ah, a mai pen a tu, a mai thumna tu kai ve ua. Deih lam le kei bel music ki-uk mahmah i tak ciang maw, lau vet lo. A gin gawp hang kong phamawh sa se lo e. Siama mangin ka tuk ding lau ing ci. Ka tuk ding lau in ah, no ung buaisak kha leng ci in ah, a nung lam amah va tu e. Ko bel suapi tak tu, amah bek tu in ah, a nung lamah. Hi in ah, nasia mahmah mawk ahi ve. Khangnoten pen music a ngeih theithei deih hi hang e. Papiten bel deih khol lo maw? Ina, khangnoten zong pen i papiten tomtom, i papite pen theihsiam ding, nu, mite, i u hamte. Tua ciang u hamten zong khangnote pen i makaih siam kei le pen, no tua dana music ngeih lua cici na hanghang le cin na pawlpi khangnote uh pen ung kikhawm nuam nawn lo dei ve. Pawl dang khawng na lut ding. Bang hang hiam cih leh khangnoten pen music uk ahi ve. Music pawlpi sungah ung nop kei tak ciangin ah, music lam a hoih loh tak ciangin ah, pawl khangnote a lung uh hiang in ah, a thau nem thei ve. Ci mai ni, in ah. Amau pen music. Tun, tulaitakin ah, khepaw ta chin a tuamtuam ahi ve. Hi in ah, praise and worship tawh kisai pen a thupi mahmah hi in ah, i biakna sungah. Tua ciangin ah, nihna bang hiam cih leh, soul maw. Tua pen, hih hong pai tak ciangin ah, kha tawh, tawmcik, Pasian tawh kinai semsem ta. Pasian tawh kinai semsem ta. Ua body tak ciangah pen, la makai in ah, ua takah mite khawng mu ziahziah ta maw. Nang, la sa kei ci, dakdak ci, ci a khawng pau thei maw. Tua ciang. Ahi hangin ah, tawmcik khat, kha lam thuk lut deuhdeuh ta. Kha lam i thuk lut bang ci a leh ua pen ni in ah, when you surrender more of yourself, you worship with not just your body but with your soul. Maw. A masa penpen ah body tawh kiphat mah hi. Tua ciangin ah kinai semsem, Pasian tawh kinai semsem, kithuk lut semsem, i maizumna teng pen tawmcik lik khat om nawn lo deuh ahi ve. Tun zani lamakaite bang nasia mahmah maw, amau bang lam ziahziah ci mai ni. Hi in ah, a tung lamah pen amau sanggam ciah nai lo dei ve. Maw, mi mai ziah ciah nervous ciah kiling thei maw. Hi in ah, hih a number step nihna i khen tak ciangin ah bang hiam cih tak ciangin ah. Bang ci a leh, when you surrender deeper, you worship on a deeper level, you worship in spirit. Ci maw? Hih kha tawh i biak taktak ciangin ah pen, i maizumna teng khempeuh bei ta hi. Halleluiah. Tua masiah pen ka veng, ka lawm, ka gei-a pa in ah hong ko kha ta maw ci, kimaizum maw. Deihtakah kiphat zo taktak lo, kiphat. Pasian phatna pen kimaizum lai ci maw. Ahi na, hih kha tawh i biak tak ciang pen zumna khempeuh taikhia ta. Lamgawp i tak cianga i ip sunga i phone puakte zong na, i khaini bung puakte khawng ahi zong na kiphawk nawn lo maw. A liankhiat lam kithei nawn lo. A kikhuk kiukiu hanga i khaini bung puakte pen kithei nawn lo na. Bang hang cileh kha sungah kibawl ta. Tua sia cianah i puansilh dan in i bombi ten dan khawng kiphawk nawn lo na. Deih takpi a mede. Kipiakhia ngiat ta. Kipumpiak ngiat ta inah tua dan hi. Tua tak cianga biakpiakna man taktak a cih pen bang hiam cileh lungsim le kha. Den cianah hih lungsim le kha pen definition khat om inah tua pen hih kan ziau ni maw. Worship tak cik cianah i submission to God maw. Worship as service to God. Hinah, tua cianah worship as respect for God cinah. Hihte bel hoih pai nawn dah ninah i theihsa. Hih pen i worship maw, W ci tak cianah wait upon the Lord maw. O ci tak cianah offer our lives as a living sacrifice. R ci tak cianah rest in His presence. Tua cianah S tak cianah sing unto Him. Tua cianah H ci tak cianah humble ourselves before Him. Tua cianah I ci tak cianah intimacy with God cinah ciang P ci tak cianah pleasing Him hinah. Hih bel mi a bata pian mawkmawk hinah ken zong bel hih pen a man pen cih zong hi tuan kei. Hih tulai khet paw dan maw a kibata pian dan hinah kong lakkhiat hi. Hih mipil mahmah C.S. Lewis. A kua ten thei hih C.S. Lewis? Hih pa tangthu a kuan thei? Hih pa pen laibu, a laibute pen hoih thei mahmah ve, a laibute pen zong simhak mahmah inah maw. Inah a pil mahmah khat hinah Pasian om lo ci pa ahi ve. Pil lua kisa. Na pil luat le Pasian om lo khong na cih kha ding lauhuai maw. Inah Pasian om lo hi cia laibu a gelhgelh sawm le tua cianga a piangthak a kici pa maw. Leitungah zong mipil kitenna ah a pa kha hinah. Tua pa inah bang cia le Pasian pen, Pasian i up ahi le, Pasian ta ahi i kici ahi le pen, Pasian pen biak lo theih loh. Nangmah inah Pasian na biak kul. I must worship God as a creator. Pasian pen na khempeuh a piangsak pa ahih maninah, aw, ka Pasian pen na khempeuh a piangsak pa hi, ka biak loh phamawh hi, ci ngiat ding hi hang. Amen. Tua ciangah John Stott pen i hih theology lam tawh kisai ko Lai Siangtho sangkahten a laibu tampi tak sim ka hi uh a. Hih pa inah bang na ci hiam cih leh, nobody can call himself as a Christian who does not worship Jesus, ci maw. Jesu a bia lo, Jesu bia lo a, koi ci bata pian ni hiam cih leh, kha ciang ba haksa peuhmah, ei pa bata pian pen maw. Jesu biak kei leh pen nang pen Khristian hi thei lo, ci ziau leng man ei. A tu kau in maw. Jesu na biak a kipan pen nang pen Khristian hi teh. Hinah, ei pawlpa va kai leh Jesu Pasian a, sia vai ken ci ai ve. Hinah, tua ahih maninah mipilten zong na genah biakpiakna tawh kisai in. Dena lungsim le thuman thutak cih pen spirit maw. Cih pen bang a dih pe hiam cih lak cianah i kha, i nuntak, hih i lungtang mahmah tawh bia ding cihna hi. Thuman thutak cih tak cianah sincerity and humbleness and righteousness. Hi inah, thuman thutak tawh bia ding cih tak cianah, cihtakna ngiat tawh bia ding. Tua khit tak cianah, kiniamkhiatna tawh bia ding. Tua cianah, diktatna tawh bia ding cihna hi, cihna hi, a tu kau inah, dih pe maw, a meaning. Worship makaite, pan leuleu ni tun. Khatvei ciang ei pen worship makai tak cianga, kei pen worship makai pa hi, kici inah kiphasak thei maw? Kua hiam cih tak ciang, worship, true worship taktak pen kua hiam cih tak cianah, kua hiam cih tak cianah, Jesu hi. Halleluiah. Christ is the only true worship leader. Jesu pen worship makai pa i sak den ding hi hang. Halleluiah. Kha ciang ei mihing lam pana kei pen worship makai hing ci-a i hih leuleu den pen kha Pasian in ah hong zang lo thei mawk hi. Hebrew sungah bang na ci hiam cih leh, fix your eyes. Na mit in ah Jesu pen mitsuan ngen in ci ahi ve. Jesu pen mu den in ci ahi ve. Tua ciang ciangah i hihna khempeuh ah worship makaihna ahi zongin ah Jesu pen a makai den ding hi. I worship makai hisak den ding hi hang. Khangnote pen. Qualification of worship leader. Hih pen kei i muhkhiat hi in ah, ei bel khatvei Philippines lam pana kong ciah tak cianga, ka pawlpite in zong online pan na en lel ciah phamawh kei. Kei Nipi ni kikhawm ding ci la zong taih vet lo. Kikhawm ding a pai hi lele. Ya, yu a pai hi lele. Tua pen la makai ang seh mawk. La makai ang ci ziau mawk. Pentecostal, ei, Pentecostal te bel hi mah ven. Tua dan ziauziau pen piang thei lo mawk hi. La la kitel lo, la la practice lo. Tua bang tawh pen pawlpi dang koi ah kingah vet lo e. Ei bel kha zia hi mai. Thu hong gen uh ci la kiging mel om lo. Pheksa leng in ah gen ziau, i theih khempeuh gen. Lai Siangtho tawh kituak maw kituak lo gen lo. Thei lo lo maw. Gen suk ziahziah lel. I theih khempeuh. Hi in ah, ken bel a tuah nial kai ve. Ka lawmte khat, Malaysia te khat pen om in ah, amah pen UK ah PhD tawh worship a kah ngiat khat om ahi ve. Malaysia te hi in ah. Aman worship ka makaih ding ciangin ah ci, ka la theih khempeuh dawng 1000 ka gualsuk ci. Gualsuk in ah, tua khit tak cianga, tua khit tak ciang thu ngen, thu ngen, thu ngen in ah, tua sung pan dawng li ka teelkhia ci. En tua dan hih nai na le guai. Tua dan in ah, ka cihnopna amah tuhkhu ni, mite amah dan ah hih ni ka cihna hi tuan lo in ah, i la theih teng khempeuh beek, dawng 100 beek, ahih kei leh dawng 50 beek pen tua dan gualsuk in ah, thungetna tawh a ap ngiat in ah, ei worship team te mahmah ap ngiat in ah, ki-ap ngiat in ah, hi leng pen, i la pen, i worship makaih tak ciang zong hong hing zaw deuh dingin um hi ngei. Ei pen kigin mel om lo in ah, khatvei khawng lemsuk ziau, lep le sak, maw, lep le sak hi lai. In ah, tua tak ciangah i late zong pen i ngah mahmah ding. Oh, dena pen sim nai kha ngai maw. Worship makaite pen qualification pen bang hiam cih tak ciangin ah, awgin ci tuamtuam a sa siam mi hi ding. Khatna. Nihna, music ci tuamtuam hilh siam mi hi ding. Ei pawl bel kisam kei hang in ah Pentecostal lam maw, a hiang hih pen, leitung lam pan kisa, leitung lam tawh ka muhkhiatna ahi ve kong genkhiat. Tua ciangin ah la chord bulh siam ding. Pawlkhatte la makaihna la chord zong ah, la chord pen, a timing pen, hih dan a hong buak hih siam loh tak ciang, la sak ciangah a timing out den om thei ciangah tua pen. Tuni pen khangnote na heh kei un la hih pen ka muhkhiatna kong genkhiat hi in ah, a thuman zia kong gen hi maw. Tua ciangin ah la vuak beat khempeuh zui a hih thei mi hi ding. Beat zui siam ding maw. Beat chord pen one, two, three, four, one, two, three, four. Tua bek hi lel music pen. Tua tawh chord a paipai hi lel. Tua ciangin ah, la nam tuamtuampi siam mi hi ding. Slow lam ahi zongin ah, la damte ahi zongin ah, la rock lam ahi zongin ah, blues lam ahi zongin ah, lamna lam ahi zongin ah, pi siam mi hi ding. Ciangin ah part tuamtuam zui siam mi hi ding. Soprano, contralto, tenor, bass, tua teng a vek sisia a zui siam mi hi ding. La makaite pen. Ciangin ah kham theih guih theih zang lo mi hi ding. Tu laitakin gen pak ning ei, Philippines ah pen maw, la makai biak, la makai pawlkhatte pen pasal maw numei maw cih kithei lo ahi ve. La makai ziahziah biakinn sungah a pasal khawng na sak leh numei khawng na hi thei ahi ve. Numei khawng na sak leh pasal khawng na hi thei. Laitak ciangin a piangthak mi hih kul ahi ve. Tua ciang kham theih guih theih zong hih loh ding. Tua khat vei interview om ngei in ah kei in kidong ahi ve. Na worship makaipa pen, na pawlpi sungah na worship makaipa pen a cheuh na hi mawk leh bang na cih tam, hong ci mawk ahi ve. Ko kiangah tua dan om nai kenken cihna. A hiang Philippines gamah pen amah tatsia mahmah ta hi tak ciang tua dan na om ta cihna ahi ve. Hi in ah pianthakna kician nei mi hi ding. Tua ciangin ah mi lungduai, mi hehhak ahi ding. Tua ciangin ah aw control zong a siam mi hi ding. Ei aw bekbek kizak ding deih in ah awng gawp ding cih dan hi lo in ah, i aw zong pen khat vei ciang a ngaih bang thei pian maw, i aw pen control siam ding hi hang. Tua hi tak ciangin ah lungsim ngaihsutna a picing ding. Tua ciangin ah na lawmte tha piak siam ding hi. Tua pen qualification of worship leader. Worship leader pai thei ding thu pawlkhat hong om leuleu ve. Worship team sungah kituam bawl, kikhen tuam, a kikhen tuamna a om lohna ding etcing ding. Nihna, na teamte hanthot dan, tha piak dan siam ding. Thumna, worship nop le nop lo la makaite tungah kinga cih thei ding. Lina, worship makai dinga mai-ah din ding dan zong kihilh ding. Ei pawl pen kidin, din ding dan kihilh mel lo. Ei deih takah awng ziahziah i lawng i gei-ate pen, ci nam hi siat le. La la na sa mel lo, a kam la na ka mel lo. Ei pen lam ziahziah ta maw. Cian khong e, i din dan ding zong kihilh ding. Tua ciangin ah leader pa khut aw, luhei dan tawh mite theisiam ding maw. Den ciang hih om in cin ah, worship nu, worship pa ahi zong, worship nu ahi zongin ah hih loh dingte. Kizemna puan silhte a siang lo zat loh ding. A tuamtuam kithei pah ni maw. Hih bel na theihsa vive uh hi. La sin ciang na kam sungah bangmah nek loh ding, khai loh ding. Na lawmte mai-ah ngap loh mel pua lo ding maw. Heh baih le hehsa a om loh ding. La sin la sak ciang la theih hakte, la theih baihte pahtak bawltuam, la theih hakte pahtak lo maw. Pawlkhatte ei worship makaite pen la theih baihte i hilh tak ciangah pakta deuh sia hi ve. A theih hakte pen peuh ci khawng e maw. Kal tak kikiu nuam maw kai ve maw. Kipakta khol lo maw. Ina la sin ciangin ah tutsa sinpih lo ding. Na lawmte lam ngam ngel lo na la khawng hilhhilh lo ding maw. Hih lam khawng hek in ah, hih lam ah na lawmte in ah la na sin uh ciang, ci khawng hi. I lawmte mai ngangiat in ah la sin ding ci hi na. Den ah hih sai maw, hih i khut vik dan pen hih la chordte tawh, hih pen worship makaite pen theisiam leng pen la makaite a ding senpi mahmah hi ve. I music tumte a ding senpi mahmah. Tun lam chorus mai pai kei ding pen i ken gaga do ding ah i khut pen hih lamah hih ziau maw. Chorus pai kei ding ci dah hih i khut pen hih ziau ding. Na thei na hih i nungah hih ziau leu cin kua midangten zong mu tuan lo ding in ah no teng kithei ziau ding na hi ua. Na khawl nop ciang na khut khawng mite. Tua ciang ah ending na sak nop ciang na khut uh hih, hih ci khut tum ziau ding maw, cih ziau ding. Midangten mu tuan lo ding ve. Ai, ei pawl pen kian gaga. Tua dan tawh pen mi mai-ah i makai ciang senpi lo maw. Tua ciang hih teng pen bek thei ding maw. Tua pen i worship team te kithei siam ding. Hih pen tawh. Hih pen zong hih nop dan ni tam lo ta. I khuak khawng a dim khak ding, memory khawng full khak ding maw. Tua zah ci phot ni na. Pai phot lai ni. Hong kan mang phot ni ngei. Ka ut, ka sawm pen taktak pen hong tung nai lo ka i cek ciangah hih pai pat nuam kai ve. Hi ei ka, hi ei. Tu tungah ka gen noppi pen. Song evaluation maw. Hi in ah, tu laitakin ah la pen, praise and worship tawh kisai pen, ei a pen, en bel i Zomi la mene, praise and worship bel tua zah pen a sensang nai kei in ah, Mang la, tua ta Western music maw, tua pen a khang mahmah ta in ah worship la hong phuak in ah, khangnote seihwan sa theih nadingin ah worship kimakaih ziahziah ta in ah, tua sungah ken pen hih thum teng ka mukhia. Khatna bang sit ding hiam cih leh song evaluation ah theological considerations ci in ah, tua pen khatna sit ding hi a, i la i sak ding peuhpeuh zong i la tel tak ciang ah, ei Zo late bel tua zah pi a standard sang nai kei in ah, Mang la khawng i sak tak ciang ah, tuhun tak ciang a theology pen a man mah hiam cih pen i sit kul ta hi, tuhun ciang. A tam gen nawn kei ni in ah, ka hun bei tai ciang, minute 8 khawng ciang lai ciang ah. Nihna, lyrics maw, consideration. A lamal bangci dan a sit ding hiam cih leh, compare with the word of God. Lai Siangtho tawh kituak maw, kituak lo cih pen i et ding kisamsang. La pawlkhat pen, tun Mang la pawlkhat en pak leng, "You are good. You are good. You are mighty." Satanist a biaten zong pen, a Satan uh a biak tak ciang, a lasak uh tak ciang, "You are good. You are mighty," ci lel lai ve. Tua tak ciang a, Pasian a pa na tua sungah pa lo, Jesu pa lo. A lamal pen deih taka sit ding kisam. Lai Siangtho sungah a om maw, om lo. Tua tak ciang a, tun, la minthang pawlkhat tam peuhmah veve, tua pen Pasian a pa kilkel lo. La minthang tam cita tam, Mang late bang praise and worship tawh kisai. Tua tak ciang a, hih pen i sit ngiatngiat ding. Ei pen mi pawl dangte tawh kibang lo lai tak ciang, bang hiam cih leh ei pen saptuamte bangte hi a leh anlangte. Ei pawl anlangte tak ciang a, i la pen, tun la a kiphuak, la a phuakte pen a kua lamte tamzaw hiam cih tak ciang a, Trinity lam tamzaw hi ve. Tuiphum lam, AG, a tuamtuam, pawl dang vive hi zaw hi ve, i lasak takte pen. Tua tak ciang amau upna vive hong thun ahih tak ciang a, a late pen bang om hiam cih leh, Pasian Tapa cih tak hong tam mahmah dei ve. Maw. Tua tak ciang a, na la i makaih tak ciang, i pawlpi sungah pen i makaih tak ciang a, i khangnote a pial loh nadingin ah bang hiam kisam, bang kisam hiam cih tak ciang a, i la pen ei upna tawh kituak maw, kituak lo pen, tua pen sit ding hi hang. Halleluiah. Tuni a kipan, tuni tak a kipan, ei pawl upna tawh kituak maw, kituak lo, tua pen sit hamtang ding hi hang. Ahi hang a, pawlkhatte bel hoih mahmah e, amau bel, amau zong na thehkhol sam kei. Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cih leh, Jesu pen Pasian hi na ci mawk ahih tak ciang, kei sim loh Pasian dang bia kei un cih leh, to thum khawng cihcih mine, biak ding hong deih lo hi ve. Pasian ah ei bek, amah bek mah bia ding hong deih hi. Halleluiah. Tua tak ciang a, thuma Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho tawh kituak lo la peuhmah pen music zong hoih kha mah inteh. A thumna bang a leh, musical consideration ci maw. Music tawh, music hoih luai tak ciang khangnoten pen a la ngaihsun man nawn lo in ah, bang, a music hoih ngiat ahih tak ciang sa nuam hi ngiat ta hi ve. A music hoih ahih tak ciang, a music timing hoih ahih tak ciang a, a thu ngaihsun nawn lo, theological ngaihsun nawn lo, in a lamal, lyrics maw, ngaihsun nawn lo. A music hoih ta ahih tak ciang a, worship makaih ta. Tua pen khelhna mahmah khat. Tua tak ciang a, tun tak ciang a, worship a hoih theihtheih nading, a late a hoih theih nading in ah, disco dance, pongsan dance, tuate pawl la pen kiphuakphuak ta in ah, music a hoih theihtheih nading in ah, tua dan nidang a Satan pawlpite i a la music pongsan dante tu hun ciang kizangzang ta. Tua tawh Pasian, Satanic pawlpite in ah a mite pen zolzol in ah, tua tak ciang lauhuai mahmah, tua takin ah praise and worship tawh kisai pen, a mite tun gen pak leng, Phoenix Sega late bang, Phoenix Sega na thei uh na. Tuate late bang, pawlkhatte, a music bel na khawt hi ven maw. Pawlkhatte Pasian om vet lo hi. A late en len lo sin. A hiang bel Pasian a omna khat zong, pawlkhat zong om sam in ah. Pawlkhatte Jesu a kici om vet lo. A la sungah. A panna pan tawp dong en leu sin. Tua ciang ciang, khai ciang, i lasak dingte pen, a music ahi zong in ah, a lamal mahmah ahi zong in ah, a theology mahmah ahi zong in ah, deih takpi in ah ngaihsun ding hi hang. Halleluiah. Tua pen kiphuah pha ding hi hang. Hihte pai nawn dah ni. Maw, deih nai theihsa hi. Tua inah, tua leh biakpiakna man, true worship bangci piak theih ding? Tua tawh hong khup nuam ing ei. True worship bangci piak theih ding? Full surrender. Nang pen kipumpiak ngiat ding. Rom, tua i Rom thu bulphuhna sung bang na ci hiam cih leh, a hingtang biakpiakna ci ve maw? Kipiak ngiat ding. Ei le a i hihna khempeuh kisuanna om nawn lo, ngiat lo lo inah, i mawhnate kisut inah, mite kipiakkhiatna, Pasian bia ngiat a hih leh pen, tua pen worship, true worship ahi hi cih pen kimu thei hi. Paul le Silas la i Acts maw, Sawltak a lian 16, neu 25 pan na sim leu cin mu ding hi uh teh. Paul le Silas te inah thong sungah, Lai Siangtho siamte na gen tak ciangin ah, tua a thong uh pen thong zuyute hi lo ci. Inah, a tawng nung penpen hi inah, ni zong kimu lo bangmah, khuazing cip hi inah, tua sungah a om laitak ni leng inah zong pen Pasian tungah, ei pen khat vei ciang haksatna tawk ciang Pasian khong mawhsak pahpah. Amau Pasian na mawhsak tuan lo hi. Khat vei ciang i senpi loh ciang, sum tawhna i senpi loh ciang Pasian khong kimawhsak pahpah. Khat vei ciang sang sum ding neih loh tak ciangin ah Pasian khong kimawhsak thei. Paul le Silas te inah tua lametna om nawn ngiat lo, tua thong hi zingpi sungah pen Pasian na mawhsak tuan lo, Pasian min hong phatphat uh leh, deihtakin ah full surrender takin ah Pasian pen lungsim kihong takin ah a neih khem, a lungsim khempeuh tawh, mite, Pasian tawh thu ngen ah Pasian min a phat tak ciangin ah a thong kong khempeuh kihong khia hi. Halleluiah. Tua pan ah amau suahtakna ngah hi. Tua tak ciangin ah true worship a cih inah lungsim le thuman thutak tawh biakna hi cih pen i Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Johan a lian 4 a neu 24na sungah. Tua ahih manin ah ei khangnote inah tuni a i genkhiat pen bang teng ah leh na ciamteh thei lai uh na. Zing ciang pen la phuah dan kigen pan ding. Mite, la na phuak, la phuak nuam kua teng om, khut lam sin vua le. Kei testimony minute 3 khawng nei lai inah, ka testimony gen leng, ka tan, ka nu pen ka neu tung pana gospel pai pai hi inah, ka tan 6 pana la phuah a kisin, la Pasian in la phuah theihna talent hong pia inah, Kawlpi a ka om laitak hi inah, ka nu pen gospel pai inah, tua ka la phuah masak penpen naupang ka hi hanga kinei vet lo ahih ciang gospel, Kawlgam khawngah Pasian nasemte pen a hehpihhuai mahmah hi. Khasum sang mel lo a paipaite pawl hi inah, tua pen haksa mahmah inah, nek ding dawn ding om lo inah, tua pen la phuak kai ve. Pasian hong pia ci mai ni. Tua lai inah music zong tum thei lo kai ve. Music kici zong sin nai vet lo, zong tum thei lo. Pasian in la hong pia inah tua pen bang hiam cih leh, Topa bek ka lungmuanna cih la phuak kai ve. Tua pen bang hiam cih leh, a lamal pen tu dong, tua pen ka la phuah masak penpen hi inah, tan 6 pana ka phuah hi inah. Tua ciang inah phuakto phuakto inah ka nu'n bang pen bang ci hiam cih leh, na la phuah pen zong Pasian, hoih mahmah inah, na lai lam hah khat in hong ci inah, la phuak phuakte pen sibai hi hong ci ahi ve. Inah Pasian hehpihna tawh tan 10 zong kum khat a zo pai inah hong hongsak inah, tua zong ka tan 10 kahna zong sum om lo, mi inah a free a hong kahsak inah mawkna hong thauh pan ngiat inah. Zia, bang le, na min? Mungmang. Tan 10 ka hon khot ciangah amau ka sang naupang ahi ve. Sia Khamte kiang maw, ngai sia sem ngei kai ve. Hi inah amau zong ka sang naupang. Ahi hang amau kei sang a upa zaw maw. Ci maw. Hi inah ka muh ciang lamdang sa vat kei ve. Kimu ngei lo kai cia, ka muh lohna sawt lua. Dal mung cihte puak bang, kua tam peuhmah. Hi inah Tahan ah gaisia, college kah kawma gaisia sem kai ve. Hi inah Pasian zosak le inah college kah tawh inah, Pasian in ka neu tung pana 2005 kum inah si dektak inah ka om laitak, ka nu inah deihtak ngap tak ciang inah, aw, nang deihna bang inah hi ta hen ci inah, tua tawh ngap tak ciang inah kei i sang Lai Siangtho lam, mite Lai Siangtho lam kipia inah, Pasian lam kipia ka hi a. Pilna bel nei keng ei, Pasian hong piak pilna hi, tua tawh a gualzo ka hi zaw hi. Ka nu thungetsakna hang hi zaw hi. Tua pen la ka phuak cil pen, Topa bek ka lungmuanna cih la hi inah, tua pen, Hong sa pak ning aw. Hong sa taltal pak ning e. Naupang mahmah in ah a thu pen, naupang mahmah in ah a thu pen thuk mahmah hi. Tun ka lamal pen ka ngaihsut kik leh a thu pen thuk cih ta thuk. Hih naupang khat in hih dan la thu thuk pen a gelh thei ding pen a lamdang mahmah hi mawk ahi ve. Tu dang a thu pen ken mal khat zong laih bel lo, tua ka la phuah masak penpen maw. Tua lai-in ah hiah Sia Suan Zi te pawl, Nu Siang te pawl zong ko pawl ahi ve, Kawlpi a ko kipawl khat. Sia Suan bel US tung khin dan hi. Ina, kei la sahsah ka neu tuang a mong kining mahmah in te biakinn khawng ah. Ina, tua ciang a pai tutu in ah la tun dawng 100 val phuak kai ve. Ei la lian maw. Mang la pen dawng 20 val phuak ing. Ciang Kawl la pen dawng 30 kim phuak ing. Ina, tuate bel kiselhna ding hi vet kei, Pasian hong piak hi. Zing ciang a la phuah dan kihilh ding. La phuah a cih pen baih lo hi a guai. La na phuak nop, na talent ngei lopi zong phuak nuam lah lelun haksa mahmah hi. Khansa cih tak kikhansa ve. Zan nia Jehovah Jireh la kong sak pen no na ngaih tak uh ciang baihsa ding na hi ve ua. Ka khansa laitak bangzah ta haksa ding. Pasian khat vei ciang lametna bei lam ni bang ciang, khat vei ciang Pasian zia pen a man hong pai nawn lo ding maw? Pasian zia pen a zekai ding tawh kibang zel ahi ve, khat vei ciang maw, mihing lam pai ngaihsut ciang. Jehovah Jireh hi ngiat ahi ve, ka sangkahna teng. Sum pia zo lo in ah, zing ciang laiphi ding ta, min laiphi na katte ngah ngah ta, ken ngah nai lo. Lawmte na ngah nai na ci. Mi mai ah i maizum ahih ciang ngah khin ci zia. Ahi hang i lungsim pen baih vet lo. Khitui luang liang. A zing mah ciangah tun a phi ding hi ta, a zingsang ciang ngah pan. Sum ang kisam, tua dan tawh hi na. Jehovah Jireh tua pan a ka la tua hong piangkhia hi. Hi na, a baih vet lo hi, la phuah cih pen. Ahi hang hi na, zing ciang kihilh ni maw. No zong, no bia pilsa hi na, zing ciang deihtak bia kihilh ding hiang. En zong sinto khawmkhawm ding. Hi na. La khan sa pak ni maw, ka la phuah masak penpen hi. Nei le lam bangmah nei lo ka nunna tualniam Topa, nang tungah kong ki-ap hi. Nang deihna hi ta hen, nang a ding piak ding nei keng, ka nunna kong kipia hi. Hong zek aw, nang a dingin ka nunna na deih bangin. Topa aw, nang loin kua bang hing zo kei ning, ka thahatna, ka gualzawhna nang na hi. Ka lungmuanna, ka suahtakna, ka kihotkhiatna, ka lungdamna, Topa, nang bek tungah tha ka la zel hi. Nek le dawn ding zong nei lo ka om lai, Topa nong mu. Ka khitui kikona aw, nong za hi. Nangma nasepna thupha hong pia in, maw ka Honpa. Nangmah hong pia nuam lecin a haksa om kei Topa. Topa aw, nang loin gua bang hi zo kei ning, ka thahatna, ka gualzawhna nang na hi. Ka lungmuanna, ka suahtakna, ka kihotkhiatna, ka lungdamna, Topa, nang bek tungah tha ka la zel hi. Khat veivei ka ngaihsut ciang ka nunna tualniam Topa, nang tungah ahi hang, nong itna hang ka tha khauh zel. Topa aw, nang loin gua bang hi zo kei ning, ka thahatna, ka gualzawhna nang na hi. Ka lungmuanna, ka suahtakna, ka kihotkhiatna, ka lungdamna, Topa, nang bek tungah tha ka la zel hi. Topa, nang bek tungah tha ka la zel hi. Topa minthanna ta, lungdam e. Tua ci phot ni leh. Lungdam mahmah maw. Pu Pasian in thupha hong piaksak in ah, khangthak in ah, ei a dingin ah, la tampi zong phuak ahih manin, na mailam ciangin ah zong, Pentecostal na mat bangzah na hiam khot tho ding hi hang. Amen. Pasian in ah pawlpi sungah zong musician zong tampi tak hong pia ahih manin ah, mailam ah, la siam zong tampi tak om ahih manin ah, tha la ciat ni cih hong gen in, nakpi takin lungdam. Tuni in ah hunte hih ciang gualzawhpih ahih manin ah, Pasian, i biak Pasian Jesu tungah lungdam hang in ah, den ciangin ah, nai 5 ciangin ah an kine thei ding ahih manin ah, kuamah ciat lo an ne in ah, tua khit ciangin ah nitak nai 7 lian in ah worship kipan ding ahih manin ah, hun lap ciat, hun lap sawm ciat ni maw. Tua ahih manin ah a ciah dingte zong, ciah in ah kithawi zalzal in ah, pai kik in ah, an nek lap in ah, tua khit ciangin ah nai 7 in ah kikhop pan, kipan ding hi hang cih. Nitak ciangin ah, nitak ah, Pasian mi zat ahi Sia Zam Sian Thong in nasia takin ah khan vak ding ahih manin ah kiging ciat ni ci-in ah, ken tua teng gen hi ning in ah, lungdam mahmah hi. Gen pak diam dia. Question answer hi ding hia le. Ai, question answer pai hi ni la, Sia Mang Mang le, ia, sanggampa Khual Pung pai hen la maw, dotnop khawng om leh, zing ciang cih pen kigen thei lo ahih manin ah, lasak dan, tu-in ah khangnote bang la makaih dan, la na khat dan cih khawng dotnop khawng om leh zong maw. Zi le pasal neih dan tua Sia Suan in hong dong ahih manin ah, ka zi neih dan bel, sang ka in ah, i BTh ka man khit tak ciangin ah, sang zom nuam lai in ah, ka om laitakin ah, ka nu dam het lo ahih manin ah, zi nei in, zi na neih kei leh dam lo hing, ci-in ah ka nu pen mo deih mahmah in ah, a hawh khempeuh kiangah mo deih ing na ci-in ah, tua tawh kizui in ah zong, Pasian in ah ka zi ding, a nu le pa i deih ngiat, tua tak ciangin ah ken zong deih veve. Nu le pa i deih ngiat hi in ah, ken zong deih in ah, tua dan in ah zi na nei hing, kisik lo hing cih tua hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah, tua gen mah bangin ah nu le pa deih mahmah zong thupi ngiat a zui zo leng thupha ahih manin ah, biakna kibang ngiat, zi le pasal neih ding nambat khatna ah te lamdang un la, tua tak ciangin ah na zi ding, na pasal ding pen nambat nihna ah a cidam ngiat zong un cih tua pen mailam a ding maw. Cidam ka cih takteh nata si zaw gah a nei khawng hoih het lo hi ei maw. Tua pen a gentehna tulai hun tawh kizui in ah natna tuamtuam zong om in, zi na neih ding, pasal na neih ding tak ciangin ah DNA ahi zongin ah si khawng sit phot a cidam mahmah a khan uh en a, hihte pen cidam minam hiam, cidam lo minam hiam cih pen en ngiat a maw. Tua dan in ah, no i ngaihna bek thupisak kei un la, itna na neih ngap zi le pasal neih ngiat ding thupi inteh ci-in ah ken tua a kitel dia Sia Suan. Tua hong gen nuam ing ei. Mit tawh zong lo ding, bil tawh zong ding cih tak ciangin ah, gentehna in ah, i bil tawh zonna pen, tua gentehna in ah, tua nu tua pa pen, gentehna kei tangval bang ka hih leh hih tengah Sia Khual Pu bang om ci ni. Tu laitakin ah, i gam sungah tua nu pen, a gentehna Siamah Lian nu bang thupi mahmah ve aw, ahih kei leh Lian Sen bang thupi mahmah ve aw cih dan mi gengen mate, tua thupi ci-a a kigengente zong ei a dingin ah hong kigengen leh tua pen bawh thei leng zong a hoihna khat bil tawh zonna hi ei maw. Tua khit tak ciangin ah bil tawh zonna i cih mah bangin ah, a kampau, a nuntak khuasak zia koici dan in gentehna in pawlkhatte, a pau tak ciangin ah a cian mahmah khawng om. Nong ngaih kei leh zong phamawh kei, ciah lel, pai uh, cih khawng a ci vatvat. Nang tawh, nong ngaih kei leh zong nang tawh antang kikhah khawm ken cei, cih vatvat khawngte. Buhtui kikhit khawm ken cei cih khawng. Numei pawlkhat pen gentehna in ah pasalte bang zi ding, zi lai a hat lua pen tel lo ding hiang. Aina, pasal a zahtak thei, hong it ngiat. Gentehna in pawlkhatte, a zite zahtak lua, an huanhuan pasalte cih dan hi lo zaw in ah, tuhun pen i zite zong it bawl dingin a hiang zite in a ut bangbanga a gentehna na Sia Thawng Sian a genteh ngei mah banga kidemna khat om in ah, zi lel teng le zi lel lo teng tukhawm in ah, tua kidemna hong om in cin, zi lel teng pen lankang nuai hong tu in cin, zi lel lo teng pen lansan nuai tu ding hi ci a gen takteh, Zi le la a kici teng pen lankang nuai tu zihziah. Zi lel vet keng a ci pen lansan nuai khat tu hi ci hi. A kidot tak ciang tua zi lel teng pen a lankang nuai tu zihzen. Zi lel lo pa pen nang na zi lel lo maw cih leh, thei khang ka zi in ah na lawm teng pen lankang nuai hong tu in cin nang lansan nuai tu in a ci a cih dan in ah a zi lel veve hi maw kai ve. Ngaihsun siam pak lo zezen na hi bua. Tua ahih manin ah zite bil tawh i zon takteh kam khum kam hoih a zang. No hun nei lai na hih man maw? Sia Dong in ko hun lai a bel a puan khui thei khat peuh a kilai a cih dan. Tua dan hun hi nawn lo ahih manin ah no tel. Sia Gin dong hi, tua ka cih Sia Dong hi lo maw? Hong dong ahi ta cih dan hi lo in maw? Tua dan in ah na bil uh tawh mi hoih kam nem a zang. Tua tak ciangin ah hih dan a mi hoih ei ci a kigen. Na bil uh tawh zong na ngai khinkhian ing. Lawmten khuai a kizon takteh i mit tawh kizong nawn lo, bil tawh kizong a cih dan a. Tua khuai om ve aw, khuai om ve aw a cih ciang va pai ving ve va la a cih dan in ah i bil tawh zong zong ding. Tua sa cin ni mate kitel ta mate. Tua dena Sia Suan cih tawh kisai in ah hih pen khangnote buai mahmah na hi ve. Kibuai cih ta kibuai maw? Ko ka sangah gen pak zal leng ka lawmte khat uh pen Ka lawmte khat uh pen amah hih sound system a control te tawh kilem mel lo ve, man maw, tai thei zel lai sak cianga. Amah lam a kaih sim a, a lawmten ngawt bawl e maw. A lawmten ngawt bawl in a, a maih pen ngeihsak nuam lo. A lawmte, a lam a kaih cianga, a ngawng ging ngei mahmah lo, lawmte a aw teng ci kiam mang e. Tua sound control ten maw. Hi na. Khatvei ciang khanglo le khangno hi tak cianga, khatvei ciang ki-elna zong om thei maw, kithutuah lohna zong om thei na, tua ciang lawmten a control cianga, sound system suah mang e, cian khawng om thei. Ina, hih music ngeihsak lua, worship team a ngeihsak, kei a pen, kei a lead tum kai ciang, kei a pen ngeih gawp le cian maw, lungsim neihna pen khatvei ciang pen, tua pen, ei a ding bek kisa nuam, kisasak nuam maw. Ei a ding bek ngeih pen le, mite ei siamna pen mi khempeuh in thei le a cih nuamna zong khatvei ciang om thei ina, tua zong khat ina. Tua khit tak cianga, hih music tumten pen sound system pen, hih a khatvei ciang a control te sanga zong thei zaw mai thei tak. A lam pai loh tak ciang maw. A music pai loh tak cianga pen khatvei ciang a balance amau sanga siam zaw, a siam, khatvei ciang kisiam, siam zaw mai thei tak maw. Tua tak cianga pen, a senpi lohna tua dai pan zong om thei hi. Tua tak, khai ken bel, sound engineering siam taktak hih le pen, hih te pen mite, hih ten bang zahta in a gen hang pen, ei amau tawh kisai lo, ei khahkhiat, ei hih lai pana, hih lai pana pen, hih a kingai a ve bil tawh kingai na maw. I ut bandan a kihih lo, a balance a ki level thei pen dia, hih sound system pen, hih tun standard sang mahmah tai ciang ua pen maw. Hih lai bil a kingai a ve. Ngeih pen, sang pen, cih dan om tuan lo na, a balance a kibat theih nading pen, tua bil a kingai den ahi ve. Tua tak cianga, amau i cih dandan pen, khatvei ciang mang siam leng zong, ei music tumten pen, hoih zaw ding hi cih pen, ken mu thei zel kai ve. Maw, na let khan keu zong bel thei sam khang ina. A hiang ina, khatvei ciang, amau sound system control te pen, music lam tawh kisai, tua dana bil ngaihna pen, hoih sound system control pen, a siam taktak kei ua le pen, khatvei ciang hih music pen, a aw pen maw, flash khawng zong om thei maw kai ve. En deih taka hih lai pen la sa ina tua pen, i aw pen, a siam kei ua le a flash khawng zong kipai thei sak kai ve. Tua sa ciang aw guitar pen, a level kikim kei le pen khatvei ciang, a music tumte pen, kei tum pen kiza vet lo. Kiza kik lo tak ciang nop vet lo e, khatvei ciang. Tua zong om thei veve. Ka gen nopna ina, a nih in pen, a kiton khop ding pen ken thupi sa ing. Kitheisiam mite. No hoih na sa uh tam tua pen, kong dawn dan man na sa uh tam, man na sa kei uh tam bel thei sam keng inah. Hih professional tua Zangkong a concert ka paina uh bang, a music tumten tua a sound control te en en khol lo ahi ve. Bang hang? Amau siam mahmah mawk hi ve. A sound system control te pen siam mahmah, arrangement te maw, siam mahmah tak ciang edet kul nawn lo cihna hi ve. Tua zong khat om ahi ve. Hi, tua dan hi, hi inteh. Kei bel a balance a kikim a maw, tua pen hoih sang. Sia Langpi nang bang ci na sa? Bang hi pak a lei cihcih pen. Hi inah, cih tak mah bangin maw, music i tum cianga bel music pen Kawlten a nupi ngia ci inah feeling tam a vive. Music te maw tamzaw zol pian kul nam dan le a nuak thei nam tam mahmah e. Ahi cia feeling ci mai ni maw. A feeling na kah baih mawk uh ahi cia maw. Ahi cianga tua zong mipite na i theihsiam ding le a kisap le zong a chui khat bek na na puak zel ding uh zong hoih veve maw. I lungdam theih nadinga amau lam pan bel a ne chet, a ta chet tua dan khat a om in ci inah, tua cianga music limlim pen amah zang siam leng Pasian in ang zat theih mahmah khat hi bilbel, zang khial lengah Satan lamah kipuk baih mahmah e. Nam tampi tak bel i puk baihna om in ci inah, khatte den a i cih Sia Khualpu i cih mah banga ei a kiza nuam citciat e. Ei bang guitar i tum cil, khial ta leng ei a ngaih pen le ki-ut pong e. A lim le tua lian e. Ei a ngaih vauvau ding inah, cia kiza kei leh pen i lungnuam pong ahi ve. Ahi cianga tua pen music tumte na zong, tawmkhat ei le i kitheng ding bel thupi mahmah maw. Tua cianga dena ka cihna mipi in zong amah no sanga tum thei zaw limlim ahi cianga, a va tum hi ta ahi cianga, no pen lawmte ci dan le Kawlte bang tawh bawlung puai en khawm le hang, ahi gei ah niangtui sai ah, tua dan a sui ve, tua dan a sui ve, mi gut tuing lai le ci dan a, a kam uh tawh siam mahmah e. Yang mipite zong tua dan e. Tua ci le ci a, a theory tawh siam mahmah inah, a yang let tui a siam maw ci a siam khol lo ve. Ahi cianga mipi in zong bangci a kitel siam taka, balance i cih taka maw, mipi le a tum taktakte zong i kitel siam ding thupi mahmah hi. Kei muhna a khupna bel Pentecostal lai-ah ei pen khuang tawh kikhangkhia ci ni maw, ko gualgualte bang pen khuang tawh a kipan tahto a kikhangkhia hi inah, tua level i tun zong pen Pasian hoihna mahmah khat hi ci inah i lungdam koh siam ding zong thupi maw. Tua cianga mailamah professional lai-a tunah, a tumte pen bel, a kiphial tum le a kiphial theih gawp hi phot ahi ve. Tuta diai ci ni pen maw, mailamah pen a note tawh en ngiat ding, staff note tawh en ding inah, phek sang piak phei le staff note, cia tum suk thei lian ding zah donga le mailamah a khui sungah a tum sen level kideih mahmah hi, khangthakte pen ki-api mahmah hi ci inah, hong api nuam ing maw. Tuna bel a staff note hong kipia le kitum thei lo zaw sop le maw. Kipia kei le tum thei zaw. Hong kipia le kitum thei nawn lo cih dan hi zaw inah, a yang mailamah pen bel hoih takinah i hanciam ding, i top tawmtawm hi phot in maw. Tuna hih tengah bang sangkahte bang na sang uah a free nangawn a kisin thei zah dong hi inah, sin nuam leucin, deih leucin tam lua e. Sia Suan in a gen zel phawk kai ve, amau khua guitar khat om inah, tua guitar uk mahmah pan pen cia guitar a tum khak nading a bangzah ta thalawh hiam cih maw. Inah a guitar uh pen a nei pan, kuamah bat phat loh nadingah khau khat tawh khai ei ve. Khai inah amau a tum ding, a tum nuam lua mahmahte pen a khau pen kisut thei lo, kisut ngam lo ahih cianga a khaisa mah hi ci tum cih dana a gen zel pen. Tua dan level tawh kikhangkhia hi, ko khawng zong tua dan lian ahi lo hanga guitar pen kinei kim zo lo, a zang a kim lo tawh a kitum toto cianga mi zahpi a i siam kei zonga ei lasak thei, ei lasak pen kitum thei sen ahi ve. Tua ciang a khangthakte bang tum nuam inah uk takpi leucin professional lai-ah tai thei zah dong inah hong kimuang hi ci inah kei kong gen nop hi. Topan thupha piaksak hen aw le. A teng hi lo dem a te. Lungdam ei le maw. Nakpi tak lungdam ei. Music tawh kisai bel hi mah inah Pasian in thupha hong pian Pentecostal tate sungah music siam zong guan ta hi menah lungdam inah, nambat khatna Sia Suan i cih pen bang hiam cih leh khami tek leng man ziau lel sa mai ing. Bang hiam cih leh i khami loh cianginah kei a, kei a kici ahih maninah khat in kei a ngaihsak nuam, kei a ngaihsak nuam, khami tek leng a music tumte ahi zonginah a control te zong khami tek leng man ziau hi cih pen zong ken kei muhna hi maw. Lungdam ei leh i hunte gualzawhna hong pia hi maninah lungdam hanginah, Sia Suan inah lungdam kohna hong ngei henla, nitak a na ding zong lungdam kohna hong nei suak leh i hunte a mansak ni maw, tun tentan. Lungdam ei leh kei a lap lo pen pen kam tam kha inginah. Siate gel zong na sia sa peuhmah ngei. A talu zong ham tuak sa ngei. Ci bang bang. Tente an a sia deuh pen hi maw ta mau. A duh zahzah ne sak ni. Hale lungdam kohna nei ning. Vanglian Topa, Pa Pasian, nangmah in Topa, min hoih mahmah Pentecostal Youth of America cihna khangnote kiphotlawh nading, kipumkhat nading le na gamzai nading le na minthansak nadingin Pentecostal tate kimuhkhopna a kum nihna tuni nong zatsak manin lungdamna kong ko uh hi. Hih vaihawmna ah, a vaihawm a gel a siamte, a gelte mahmah zong Topa, a siamna le a pilnate hong zatsak inla, mailamah Topa amaute mah muanga na gamzai dinga na minthang ding ahih mah bangin a vaihawmna na ah nangmah ding inla, a hawmkhial om le zong nangmah in humcip inla, a hawmna, vaihawmna, gelna khempeuh a tangtun nadingin nangman thupha hong piaksak inla, amau lam hong panpih ngiat in. Tuni Topa tentanna, nitaklam zong Topa nuamtak nong zawhpih a, na tate zangin Topa ka zak thute uh zong limci in nuntakpih tak mahmah Topa thuhoih nong gensak na tate zong thupha hong piaksak in. Nong zawhpih banah Topa tunah an zong ne ding ka hih manun pumpi taksa damna, kha lam a ding taksa a ding thahatna, ka natna satnate hong damsak an siangtho le ka gim ka tawlnate hong damsak an hoih suaksak ngiat in. Topa hih an hangin hong piakhia na tate mahmah zong thupha ngah a, na min nong thangsak le thupha kong honna daupaina a suah nadingin lungdam ko in ka Topa Jesu na min suangin thu kong ngen uh hi. Amen. Nitak Muanlian hi a le tua nitak a. Aw, amah om lo hi a le.